Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waladan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi 12 min Rabiul Awal minal Aminah bi Makkata Mukarramah, tsumma umira bi hijrati ila Madinati Munawwarah, wa ufiya fiha, wa dufina fiha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Marilah di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia nyoe, mari saban sare oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah, nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan oleh geutanyoe nibak malam nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé-Nya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salah ma'as salam, mari saban sare geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, juga ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takdim nyang mulia dan nyang sama-sama geutanyoe muliakan, guru rohani geutanyoe bersama, yaitu abi ma'a keluarga. Juga nyang mulia, gurée-gurée banmandum nyang sudi kiranya neubantu abi hinoe di dayah, hingga berjalannya proses beuet seumeubeuet bak dayah geutanyoe. Juga nyang mulia dan nyang terhormat, para hadirin kaum muslimin, mak, ayah, abang, kakak, adik, ureuëng syik lôn tuan banmandum nyang berhadir nibak malam nyang sangat mulia nyoe. Juga nyang mulia dan nyang terhormat dan nyang ulôn tuan banggakan, adoe-adoe ulôn tuan banmandum para thalabah dan tawalib nyang mantong neupeuna watée untuk neuikot pengajian hinoe bak dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, hadir geutanyoe malam nyoe, mak, untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe, teungku meutuwah, untuk tapeumulia ureuëng nyang ka neupeumulia lé Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakwah malam nyoe meurupakan dakwah maulid. Peugét maulid adalah buet takzim, buet mulia. Hingga teuingat lôn tuan, teungku meutuwah, saboh kutika masa almarhum gurée geutanyoe Abu Tu di Blang Blahdeh, bak saboh uroe, troklah Pak Camat Kecamatan Peusangan Selatan neujak u Blang Blahdeh, neujak undang Abu untuk hadir maulid di kanto camat. Dalam sela-sela peugah haba deungon almarhum Abu Tu bak watée nyan, alhamdulillah juga bak watée nyan na ulôn tuan di rumoh di Blang Blahdeh. Neukheun lé Tu, "Teungku, peugét maulid nyoe adalah buet takzim, buet mulia. Bék sagai-sagai peugah maulid nyoe bid'ah. Apabila beurani geutanyoe meungatakan maulid bid'ah, lôn takot," neukheun lé Tu bak watée nyan, "lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neubantu geutanyoe. Lôn takot uroe kiamat singoh Rasulullah han neujok syafaat keu geutanyoe." Keutika bangkét di padang mahsyar, teungku meutuwah, Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeusapat manusia bak saboh teumpat di padang mahsyar, nyang geuboh nan teumpat nyan adalah mauqif. Geupeudong manusia lé Allah Taala di mauqif seulama 1000 thon, deungon keuadaan mata uroe di ateueh ulée nyang hana jiôh seu-uem tumbôh u tapak, teumpat nyang geutanyoe gilée seu-uem tumbôh ju u tak. Na manusia bak watée nyan nyang teubiet reuôh nom ét teuôt, ét keuieng, ét pusat, ét dada. Bahkan na nyang ét takue, bahkan ada yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bah tajak bak Nabi Allah Adam talakée syafaat." Beudôh manusia jak meurumpok Nabi Allah Adam. Bak watée nyan Nabi Allah Adam neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Adam jak bak Nabi Allah Nuh. Beudôh manusia jak meurumpok ngon Nabi Nuh. Nabi Nuh neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Nuh beurangkat bak Nabi Allah Ibrahim. Beurangkat manusia jak meurumpok Nabi Ibrahim. Trok bak Nabi Allah Ibrahim neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Ibrahim jak bak Nabi Musa. Kheun Nabi Musa jak bak Nabi Allah Isa. Ban-bandum nabi nyan bak watée nyan neubeuet jaroe neupeuleueh droe. Akhirnya, bandum manusia jak meurumpok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak watée meurumpok ngon Rasulullah, bak watée nyan Rasulullah neusujud di miyueb Arasy, neupeugah lé Allah, "Muhammad, beuet ulée gata, uroe nyoe kon watée sujud, lakée Muhammad peue nyang gata lakée akan lôn bi." Bak watée nyan Rasulullah neumohon keupada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab supaya manusia umatnya bék lé beurada di dalam haru-hara mauqif. Bak watée nyan kheueh barô Allah neupeudong hisab ateueh dasar peurmohonan Rasulullah, nyoe kheueh nyang geuseubut deungon syafaatil udhma, syafaat nyang cukup luar biasa. Bak watée nabi laén, rasul nyang laén neubeuet jaroe neupeuleueh droe, tapi Rasulullah lah nyang mampu memberi syafaat kepada segenap umatnya. Maka peurayeuk uroe lahé Rasulullah, buet takzim, buet mulia, bék sagai-sagai peugah maulid nyoe bid'ah. Nan deungoe mak. Sidroe ulama Allah saboh malam neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe? Neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Kareuna meunyoe tameulumpoe Rasulullah, teungku, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Rasulullah neupeugah lam hadis mak, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, nyan beutôi lôn nyang ikalon, neupeugah lé Rasulullah, kon ureuëng laén kon. "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi," kareuna syaitan han leupah ipeurupa hi droe jih lagée hi lôn, neupeugah lé Rasulullah. Meunyoe neumeulumpoe Rasulullah mak, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Teuma droeneuh inoe mak meutuwah nyang tuha-tuha ilée, nyang tinggai di gampông meulasah krueng nyoe, na tom peureunah neumeulumpoe Rasulullah? Nyang tuha, nyang muda leubeh lom. Tapi meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah. Man meunyoe tameulumpoe ureuëng laén, teungku, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Tho cit, syaitan adakala nyang ipeuhi jih lagée hi ureuëng nyan. Cuntoh, malam nyoe lheueh lôn dakwah, baca doa tabeudôh tawoe. Trok rumoh taéh bandum, poh 1, poh 2, poh 3, ngoh gét teungeut teuh. Tiba-tiba neumeulumpoe mak. Peue neumeulumpoe? Deuh lôn lam lumpoe nyan. Oh, nyan kon lôn. Pakon kon droeneuh, teungku, hai peue pasai lôn ajak lam lumpoe droeneuh. Tapi meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah. Maka ulama bunoe neukalon Rasulullah lam lumpoe lam teungeut. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho teuh, na lôn ya Rasulullah. Tatulông peugah-peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah ya Rasulullah?" "Tatulông peugah siat bak umat lôn, nyang umat lôn seunang geumbira dipeurayeuk uroe lahé lôn, peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat, kon cuma droe jih, tapi aneuëk dan keuluwarga jih ban bandum lôn jok syafaat." Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir malam nyoe, mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, geutanyoe nyang cukup seumangat dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, keulak uroe kiamat geutanyoe bandum akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Amin. Han meumada amin nyoe beu-o seumayang. Itu kelebihan maulid. Inti daripada peugét maulid adalah untuk tapeuleumah cinta sayang tanyoe keu Rasulullah. Teuma peuleumah cinta sayang keu Rasulullah, apakah meumada ngon khanduri? Apakah meumada ngon dakwah? Han, mak. Kiban cit, buktikan cinta sayang tanyoe keu Rasulullah beuleubeh daripada nyan. Meunyoe memang até tanyoe na cinta keu Rasulullah, meunyoe memang até tanyoe na rindu keu Rasulullah, mak meutuwah, beudôh meunyoe mudah raseuki, ho beurangkat u Madinah, jak saweue, jak ziarah Rasulullah. Rasulullah ka wafeuet. Rasulullah beurada di Madinah. Kubu Rasulullah lam Masjid Nabawi di Madinah, mak. Di bawah daripada kubah yang warna ijo nyan, di situlah letaknya kubur Rasulullah. Meunyoe rindu até keu Rasulullah, beudôh beurangkat Madinah jak saweue Rasulullah. Karena berbicara tentang rindu, pasti geutanyoe akan menemui siapa yang geutanyoe rindukan. Contoh lôn peugah, sidroe aneuk muda gampông Meulasah Krueng, teungoh imat-mat HP, itamong WA bak HP deh. Nyang WA nyan soe? Hai karena aneuk muda, nyang WA nyan teupeugah ju aneuk dara. Dari pane Teungku? Dari Malaysia. Ipeugah lé dara Malaysia nyan, "Cut abang nyang na di Meulasah Krueng, lôn dari Malaysia, nan lôn Fatimah." Awak Malaysia hana hayu-hayu that nan. "Nan lôn Fatimah, lôn gohlom kawen, umu lôn 25. Lôn meuheuet droeneuh beujeuet keu lakoe lôn. Neubeudôh dari Meulasah Krueng hai cut abang, neuék peusawat neubeurangkat keunoe Malaysia tameunikah dua teuh, lheueh tameunikah dua teuh, ayah lôn geubloe keu droeneuh moto Pajero Sport saboh, geujok keudè keu droeneuh lhèe boh muka, droeneuh neumeukat hinoe bèk lé neuwoe keudéh Meulasah Krueng." Nyan kira-kira aneuk muda nyang baca WA nyan ijak u Malaysia peue han? Hana péng, péng ma icu. Pakon? Karena ingin bertemu dengan wanita tersebut. Rasulullah peue atra nyang hana geumeujanji ngon geutanyoe? Donya akhirat Rasulullah neujamin. Umat lam nuraka neujak tueng lé Rasulullah. Rasulullah lam syurga umat neupreh bak titi siratal mustaqim. Nyoe adalah Rasulullah keu geutanyoe umat. Maka meunyoe rindu até Teungku meutuwah, sigohlom tamaté, meunyoe mudah raseuki, di sampéng lam udeb nyoe tapeubuet ibadat sesuai deungon syariat nyang Rasulullah ba, meunyoe mudah raseuki, meunyoe biet rindu até, beudôh beurangkat Madinah jak saweue Rasulullah mak meutuwah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, neupeugah lé Rasulullah, "Faka'annama zarani fi hayati," seakan-akan lagée jak saweue lôn keutika lôn mantong udeb jameun, neupeugah lé Rasulullah. Rasulullah ka wafeuet Teungku meutuwah. Tabeudôh tanyoe tajak u Madinah, tasaweue Rasulullah. Rasulullah ka wafeuet, seakan-akan neupeugah lé Rasulullah lagée tasaweue Rasulullah jameun keutika Rasulullah mantong udeb. Dalam hadis nyang laén neupeugah lé Rasulullah, "Man zara qabri wajabat lahu syafaati." Soe mantong ziarah, soe mantong jak saweue kubu lôn, maka uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. 30 juta péng mak, tabeudôh tabeurangkat Madinah demi meurumpok syafaat Rasulullah uroe kiamat. 30 juta péng nyan hana yum keutimbang tawoe bak Allah, tinggai péng lam donya, dipoya-poya lé aneuk, dipoya-poya lé peurumoh, dipoya-poya lé lakoe, icok lé wali Teungku meutuwah. Maka, meunyoe mudah raseuki, meunyoe biet rindu até keu Rasulullah, beudôh beurangkat Madinah jak saweue Rasulullah. Bék ilée nan teupat Madinah. Hana, lewat Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh, 8 jeuem ka trok u Madinah. Nya? Dari Banda Aceh u Madinah 8 jeuem. Dari Banda Aceh u Medan 10 jeuem. Soe jiôh? Jiôh Madinah, teuma pakon bagaih trok? Karena ngon pesawat. Jak u Madinah, jak saweue Rasulullah, itu yang pertama. Yang kedua, ziarah Madinah, Teungku meutuwah. Tajak seumbahyang bak Masjid Nabi, bak Masjid Nabawi. Saboh watée taseumbahyang di Masjid Nabawi, lagée 1000 boh watée taseumbahyang bak masjid lam kuta. Ci tunyok jaroe hinoe nyang na seumbahyang 1000 goe inan? Gohlom. Gohlom Teungku. Tapi saboh watée taseumbahyang di Masjid Nabawi Madinah, teumpat masjid Rasulullah, lagée 1000 boh watée, lagée 1000 goe taseumbahyang bak masjid-masjid nyang laén, teumasok masjid lam kuta. Yang ketiga, ziarah Madinah adalah tajak saweue kuburan Baqi, saboh kuburan nyang na blah wie daripada Masjid Nabawi, di mana bak kuburan Baqi nyan jasad para sahabat, di mana bak kuburan Baqi nyan jasad-jasad istri Rasulullah. Bahkan Rasulullah masa udeb mak meutuwah Teungku meutuwah, rab tieb-tieb uroe Rasulullah neujak ziarah akan kuburan Baqi. Neupeugah lé gurée nyang peugah, bak kuburan Baqi nyan uroe kiamat Allah akan neubangkét 10.000 droe daripada ahli syurga, maka beudôh tanyoe jak u Madinah, di sampéng tasaweue Rasulullah, pula tajak ziarah akan kuburan-kuburan Baqi tersebut mak meutuwah. Lôn Teungku hana trok lom u Madinah untuk jak ziarah kuburan Baqi, hana peue, ziarah kubu-kubu nyang na lam gampông jinoe ilée. Ziarah kubu hikmah jih peurtama ingat maté. Tanyoe meunyoe seuring tajak bak kubu, seuring teuingat teuh keu maté. Tapi meunyoe seuring that taduek bak keudè kupi, jareueng tajak bak kubu, tuwoe teuk maté. Ziarah kubu, pertama ingat maté. Nyang keudua, ziarah kubu mak meutuwah, teungku meutuwah, supaya nak gadôh susah. Nyoe meunyoe na nyang susah lam keulawan nyoe, eunteuk woe dakwah, bèk woe rumoh, woe keudeh bak kuburan mantong. Nyan, ka lheueh teungku baroe kujak bak kubu susah, ku pih hana gadôh susah, neujak lom. Pajan teungku neujak lom, neujak cot uroe. Ka lheueh teungku baroesa cot uroe kujak, hana cit gadôh susah, neujak seupôt. Ka lheueh teungku seupôt bunoe kujak cit bak kubu, hana gadôh susah, neujak malam. Lheueh meugreb, nyan, hana cit gadôh teungku malam baroe, lheueh seumayang Isya lôn jak bak kubu, hana cit gadôh susah. Neujak poh 2 malam, insya Allah gohlom trok bak kubu susah ka gadôh. Ziarah kubur geupeugah menghilangkan akan kesusahan, maka uroe nyoe sigohlom trok u Madinah, sigohlom taziarah akan kuburan-kuburan Baqi, hinoe gampông ziarah kubu-kubu mak. Peulaén adalah teuingat tanyoe terhadap maté mak meutuwah, teungku meutuwah. Kemudian nyang keupeuet, ziarah Madinah adalah tajak u Gunong Uhud. Peubuet teungku u Gunong Uhud. Tajak bak saboh gunong di mana bak watée masa Rasulullah pernah terjadi perang yang disebut dengan Perang Uhud. Bak watée Perang Uhud, menurut takalon dalam sejarah teungku meutuwah, terjadi kekalahan di pihak kaum muslimin. Ramé para sahabat nyang wafeuet, ramé sahabat nyang syahid bak watée Perang Uhud. Salah satunya sahabat Rasulullah, bahkan itu beliau pamannya Rasulullah yang bernama Saidina Hamzah, yang ditop rot likot oleh Wahsy, dudoe iplah dada, icok jantong, imamoh lé si Hindun. Saidina Hamzah syahid bak watée Perang Uhud. Kuburan beliau uroe nyoe berada di Gunong Uhud. Jak u Madinah beutrok u Gunong Uhud, jak saweue para syuhada-syuhada Uhud. Ureuëng nyang meuninggai, nyang syahid bak watée Perang Uhud, teungku meutuwah, mak meutuwah, pahala ureuëng nyan cukup raya, teungku. Dit na raya pahala ureuëng nyang syahid bak watée Perang Uhud. Andaikan geutanyoe masyarakat gampông Meunasah Krueng na méuh teuh, ubé na méuh, teungku, raya méuh ubé Gunong Uhud. Bena raya Gunong Uhud leubeh kureueng 8 kilometer panyang. Dari Bireuen tajak keudeh u kilometer 8 u Juli. Nyan dum panyang Gunong Uhud. Na méuh teuh ubé Gunong Uhud, tacok méuh nyan tameuseudeukah keu fakir miskin, aneuëk yatim, pahala meuseudeukah méuh tanyoe ubé Gunong Uhud deungon pahala para syuhada, ureuëng nyang syahid bak watée Perang Uhud, leubeh raya pahala ureuëng nyan, mak meutuwah, teungku meutuwah. Ziarah Madinah beutrok u Gunong Uhud. Óh lheueh nyan nyang keulimong, ziarah Madinah adalah tajak u Quba. Peubuet teungku tajak u Quba, tajak seumayang bak Masjid Quba. Saboh masjid nyang neubangon lé Rasulullah ketika Rasulullah neuhijrah dari kota Makkah neujak u Madinah. Ketika beurangkat Rasulullah dari Makkah u Madinah, teungku meutuwah, watée trok u Madinah Rasulullah neupiôh di Quba 22 uroe mak. Dalam jangka 22 uroe Rasulullah di Quba, neupeugötlah saboh masjid yang disebut dengan Masjid Quba. Bahkan Masjid Quba merupakan masjid pertama yang Rasulullah bangun ketika Rasulullah tiba di Madinah. Masjid phon neupeugöt lé Rasulullah di Madinah kon Masjid Nabawi, tetapi Masjid Quba. Maka soe mantong nyang seumayang di Masjid Quba seumayang sunat dua rakaat, pahalanya bagaikan sekali melakukan ibadah umrah. Maka meunyoe teukeudi mudah raseuki mak, kadang neujak haji teungku meutuwah, kadang neujak umrah, watée trok u Quba usahakan beucarông. Kiban makna beucarông teungku, meuáh lôn peugah. Uroe nyoe ramé ureuëng jak umrah, watée trok u Quba hana gét carông, bangai. Kiban makna, trok u Quba kadang-kadang na watée 2 jeuem, 1 jeuem siteungoh, tamong lam Masjid Quba seumayang tok dua rakaat. Abéh nyan teubiet u luwa masjid, cok HP foto-foto, cok HP video-video, cok HP selfie-selfie. Bahkan na nyang teubiet dari masjid, jak u luwa masjid, jak lét-lét Mirapati. Nyoe talét Mirapati keupeue idéh na Meunasah Krueng mantong. Pakèk watée beuleu untuk seumayang sunat di Masjid Quba. Miseue teukeudi tajak duha keunan poh 10, poh 9, seumayang duha ju sampai lapan rakaat. Lapan rakaat taseumayang duha, lagée ibarat tapeubuet ibadah umrah peuet goe mak meutuwah, teungku meutuwah. Hadirin sekalian, ureuëng syik ulôn tuan ban bandum, ziarah Madinah inti pertama adalah tasaweue Rasulullah. Rasulullah ka wafeuet, uroe nyoe meunyoe mudah raseuki, meunyoe biet rindu até geutanyoe keu Rasulullah, beudôh beurangkat dari gampông, jak u Madinah, jak saweue Rasulullah. Hana péng teungku lôn jak u Madinah, kon hana péng, kriet. Kan hana péng kriet. Uroe nyoe meu'ah tapeugah Honda Nmax nyan padum saboh? 35 juta na péng. U Madinah, 28 juta ka trok teuh, tapi hana péng tapeugah. Bahkan uroe nyoe meu'ah tapeugah nunggu. Na ureuëng ka na moto Avanza, 2 thon geuék nyan ka kureueng mangat, peubloe Avanza bloe Rebon. Peubloe Rebon bloe Fortuner, peubloe Fortuner bloe Pajero, peubloe nyan bloe-bloe laén tuka-tuka moto. Abéh péng bak tuka-tuka moto nyan padum, 80 juta abéh péng bak tuka moto. Na péng, tapi ziarah Madinah jak saweue Rasulullah 30 juta hana péng. Miseue na ureuëng pakat, hai jak tajak u Madinah tasaweue Rasulullah meulalui umrah, hana péng keu Teungku. Teuma bak jaroe na kon euseuek meuh, peue kheun hinoe? Meunyoe kamoe Juli kheun sawék, inoe peue kheun? Odong-odong. Oh, sawék cit. Keu odong-odong. Nyan 10 manyam meuh bak jaroe nyan meunyoe tapeubloe padum kah? 45 juta Teungku. 4 juta siteungoh sang bék na salah meuh uroe nyoe ta-eu bak beurita. 45 juta dua teutheb tajak u Madinah, hana péng. Sawék, han tateujeuet peubloe. Pakon hana peubloe sawék nyan? Kon Teungku meunyoe kujak bak pesta soh that jaroe hana hi sapeue. Apa peutimang teuh sawék nyan? Tinggai jak u Matang uroe Hameh jak beulanja, mupok becak dong habéh umu teuh. Icok jeunazah ipuwoe u rumoh, iseumanoe lé lakoe, ipeugafan, iseumayang, itanom. Isut meuh bak jaroe, isak lamari. Lheueh nujoh, icok meuh 10 manyam lé lakoe meukawen ngon inong laén. Malam-malam Jumat tawoe arwah tanyoe u rumoh ban ta-eu i rumoh lam kama ka na ureuëng inong laén. Rupanya lé lakoe meukawen ngon ureuëng inong nyan ngon meuh bak jaroe tanyoe beurokon. Nyan meunyoe awak nyoe kheun sakitnya tu di sini. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, meunyoe mudah raseuki, meunyoe bit rindu até keu Rasulullah, beudôh beurangkat Madinah untuk ziarah Rasulullah. "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong jak saweue lôn keutika lôn ka wafeuet, seuakan-akan lagée jak saweue lôn keutika lôn mantong udeb jameun. Ho rot teungku tajak u Madinah, dua boh rot. Rot peurtama meulalui peurjalanan haji. Rot nyang keudua meulalui peurjalanan umrah. Jak haji mungken han trok lé uroe nyoe. Pakon? Tadaftar 25.500.000, meurumpok nomor antrian 30 thon ukeue barô ihôi. Umu teuh uroe nyoe 70, han mungken bak adat 100 thon umu ék tajak. Bak hakikat, wallahu a'lam. Jak rot peurjalanan umrah. Umrah tajak uroe nyoe. Setiap ureuëng jak umrah Madinah meurumpok jak mak. Seuteulah Madinah iba tanyoe keudeh u Meukah. Madinah jak saweue Rasulullah, tajak u Meukah adalah tajak peubuet akan ibadah umrah, rukon umrah. Salah saboh di antara daripada rukon umrah adalah geutanyoe keulileng Ka'bah nyang diseubut deungon tawaf. Di mana watée tatawaf mak takeulileng Ka'bah tujoh goe seucara sempurna, baru sempurna adalah tawaf geutanyoe. Ka'bah toh nyang geutanyoe keulileng, Ka'bah nyang meunjadi kiblat geutanyoe lam seumayang siuroe simalam limong boh watée hinoe gampông. Tanyoe hinoe taseumayang tadong keu barat, peue tra nyang geutanyoe hadap mata uroe kon, peue tra nyang geutanyoe hadap di barat adalah Ka'bah. Ka'bah nyan mak meutuwah teungku meutuwah nyang geutanyoe keulileng saat geutanyoe meulakukan akan ibadah umrah. Salah saboh rukon umrah adalah tawaf keulileng Ka'bah. Ka'bah peuet boh sagoe teungku meutuwah mak meutuwah. Deungoe lôn peugah. Sagoe peurtama Ka'bah geuboh nan rukon Hajar Aswad. Pakon geukheun rukon Hajar Aswad? Kareuna bak sagoe nyan na sineuk batée itam, nyang batée nyan Allah peutreun dari syeuruga warna jih putéh dasarnya. Leubeh putéh bak susu neupeugah. Andaikan donya nyoe hana buleuen dan mata uroe teungku meutuwah, akan peungeuh deungon batée teuseubut. Teuma pakon batée nyan jeuet keu itam? Kareuna seubab desya-desya manusia. Uroe kiamat Hajar Aswad nyan neubangkét lé Allah Taala, na mata, na babah dan na punyueng. Pakon? Kareuna Hajar Aswad nyan dasar jih malaikat Allah. Allah neukirém sidroe malaikat lam syeuruga untuk jaga Nabi Adam dan Hawa bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah Adam dan Hawa pajoh boh khuldi, seuhingga lé Allah neukalon ateueh malaikat nyan deungon pandangan nyang hibah, meubaleklah malaikat nyan dari dasar malaikat jeuet keu aneuëk batée, itulah Hajar Aswad. Maka ureuëng nyang ka lheueh umrah haji, nyang ka peureunah com Hajar Aswad, nyang ka peureunah mat Hajar Aswad, seakan-akan dia telah mencium akan malaikat Allah. Na hawa nak com Hajar Aswad mak, meunyoe hawa beudôh beurangkat. Hana péng keu teungku. Hana péng Teungku kujak keudeh kujak com Hajar Aswad. Peue Teungku kucom hinoe gampông nyang saban lagée com Hajar Aswad? Meunyoe saban itam le. Punggong kanot itam, tapi bék nak com nyan. Tungson itam, tapi bék nak com nyan. Peue tacom hinoe gampông nyang saban fadilah lagée com Hajar Aswad? Peureunah neupeugah lé gurée lôn. Peureunah neupeugah lé gurée lôn, na saboh com hinoe gampông. Meuáh lôn peugah, bila tacom, saban lagée com Hajar Aswad, yakni amphon desya. Peue tacom? Meuáh mak beurayeuk that, mencium suami yang halal. Com lakoe droe, keu lakoe gob. Ha, com lakoe droe nyang na lakoe. Nyan com lakoe droe lagée tacom Hajar Aswad, amphon desya. Hajar Aswad mandum ah. Bak Icong Balée na ladôm, bak Trah pun na ladôm, empat na calon Hajar Aswad pih. Teungoh neumagun, su honda neusilak gorden, kaiwoe Hajar Aswad lôn preh. Com suami adalah ibarat mencium Hajar, sudut pertama geuboh nan rukun Hajar Aswad. Sudut nyang keudua geuboh nan rukun Iraqi, arah u nanggroe Irak. Sudut nyang keutiga geuboh nan rukun Syami, arah u nanggroe Syam. Sudut nyang keupeuet geuboh nan rukun Yamani, arah u nanggroe Yaman. Neupeugah lé Rasulullah, bak sagoe daripada rukun Yamani na sidroe malaikat. Nyang babah malaikat nyan hana pre-pre neubaca amin. Peue teuma neuamin? Neuamin doa ureuëng nyang lewat keunan rot. Kareuna ureuëng watée tawaf, watée lewat rot Yamani sunat baca doa. Paleng kureueng doa Teungku meutuwah mak meutuwah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Doa tanyoe baca geuamin oleh malaikat, insya Allah doa nyan mustajabah. Neupeugah lé Rasulullah, bak sagoe daripada Yamani babun min abwabil jannah, saboh pintoe daripada pintoe syeuruga. Bak sagoe Hajar Aswad babun min abwabil jannah, saboh pintoe daripada pintoe syeuruga. Ma baina ya Hajar Aswad dan Yamani, teumpat antara Hajar Aswad dan Yamani, teumpat nyoe neupeugah lé Rasulullah, raudhah min riyadil jannah, saboh keubon daripada keubon syeuruga. Di kota Meukah na raudhah, na keubon syeuruga, di kota Madinah na raudhah, keubon syeuruga. Pat raudhah di Meukah? Antara Yamani dan Hajar Aswad. Pat raudhah di Madinah? Antara mimbar Rasulullah dan rumoh Rasulullah, nyan juga raudhah. Mak meutuwah, teungku meutuwah, ureuëng syik lôn, meunyoe mudah raseuki, beurangkat umrah, Madinah meurumpok jak yak saweue Rasulullah, Madinah lé geutanyoe tatamong lam raudhah tameudoa bak Allah, insya Allah mustajabah, tajak u Meukah, tajak peubuet akan ibadah umrah, tajak keulileng akan Ka'bah. Ka'bah teuh, Ka'bah nyang meunjadi kiblat geutanyoe lam seumayang hinoe gampông, mak meutuwah, teungku meutuwah. Ka'bah. Pat leutak Ka'bah? Ka'bah di Meukah. Meunyoe bahasa tanyoe teungku meutuwah, Ka'bah nyan nan teupat mak, teuduek lam lungkik glé kota Meukah. Nyan di sikeulileng Ka'bah nyan gunong. Na gunong Jabal Abi Kubais. Nabi Allah Adam hinan neucok aneuëk batée neupeugét pondasi Ka'bah. Óh lheueh nyan na Bukét Safa, na Bukét Marwah. Óh lheueh nyan na Jabal Abyad. Sikeulileng Ka'bah nyan cit gunong banmandum. Dilée mak meutuwah, Ka'bah nyan hinan teuduek, bak teumpat teuduek Ka'bah sikeulileng nyan adalah sunyi daripada manusia. Meuáh tapeugah, jangankan sidroe manusia, meusikhan manusia tan bak watée nyan. Nanggroe nyang sunyi di kota Meukah dilée. Nabi Allah Ibrahim tinggai di nanggroe Syam bersama istri yang tercinta namanya Siti Sarah. Siti Sarah mak, peurumoh Nabi Allah Ibrahim, meuáh lôn peugah, beliau na lamiet sidroe, lamiet nyang bernama Siti Hajar. Karena Siti Sarah cukup sayang keu lakoe Ibrahim, neujoklah lamiet nyang bernama Hajar keu Ibrahim. "Wahai cut abang," meunyoe kheun bak watée nyan, "nyoe pat hadiah lôn, hibah lôn keu droeneuh, lamiet nyang bernama Hajar." Lamiet harta. Kiban makna, andaikan taneuk peubloe sah peubloe, andaikan taneuk peusewa sah peusewa, meuáh lôn peugah, meunyoe lamiet nyoe inong nyang jeuet keu milék kamoe agam, andaikan kamoe meuneuk éh ngon lamiet nyoe jeuet éh han geupeunan zina. Maka bak watée Nabi Allah Ibrahim geuteurimong hibah daripada Siti Sarah akan lamiet nyang bernama Hajar, neuéhlah Ibrahim deungon lamiet nyang bernama Hajar, bak watée nyan Siti Hajar hamil hingga melahirkan Nabi Allah Ismail alaihissalam. Bak watée Siti Hajar ka lahé Ismail, Siti Sarah cemburu. Pakon cemburu Siti Sarah? Masak ngon lôn seulaku peurumoh hana aneuk. Pakon ngon lamiet nyang lôn jok na aneuk? Cuman Sarah jameun cemburu beda ngon Sarah uroe nyoe. Sarah jameun watée cemburu peugah bak Allah, i Sarah uroe nyoe watée cemburu imeugui. Beudôh Siti Sarah meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupinah Ismail dan Hajar dari rumoh lôn." Bak watée nyan geuwahyu lé Allah bak Ibrahim, "Ibrahim, peuteubiet Hajar dan Ismail dari rumoh gata." "Gét, ya Allah." Bak watée nyan troklah kendaraan nyang beunama Burak, neuék Ibrahim, Ismail dan Siti Hajar. Dan Burak nyan pula nyang neuék lé Rasulullah malam Isra Mi'raj. Beudôhlah dari nanggroe Syam, tinggai di nanggroe Syam arah Palestina, neubeurangkat u kota Meukah. Dit na jiôh Syam ngon Meukah, lôn kalon bak Google 1600 kilometer, ibarat Matang Geulumpang Dua tawoe u Lampung atawa u Jambi, nyan dum jiôh. Beurangkat nanggroe Syam meunuju kota Meukah deungon keundaraan Burak. Bak watée trok u Meukah manusia meusidroe hana, bak kayée meusibak tan, bangunan meusaboh hana. Neupeutreunlah Ismail dan Siti Hajar bak teumpat meuzam-zam uroe nyoe oleh Ibrahim. Neukeubah ié saboh pluek, neukeubah kurma saboh kantong. Neubeudôh Ibrahim neubalek u nanggroe Syam. Neuseutôt ilikot lé Siti Hajar, neutanyong lé Hajar bak Ibrahim, "Ibrahim, pakon neujak keubah kamoe keunoe ngon aneuk kamoe nyang mantong halôh, nyang mantong ubeuet? Hinoe hana ureuëng meusidroe, hinoe hana bak kayée meusibak, hinoe hana bangunan meusaboh." Bak watée nyan Nabi Allah Ibrahim geujak, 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 hana geuseuôt dan meulikot han geukalon. Geujak, Siti Hajar geuseutôt berulang kali. Ayat 37 jeuet neukalon lam Quran. "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, lôn jak keubah aneuk keuturonan lôn, pat lôn keubah? Biwadin, bak saboh leumbah, bak saboh lungkik glé, bak saboh calok, ghairi dzi zar'in, nyang hana tanaman bak kayée meusibak, inda baitikal muharram, toe deungon Ka'bah Droen nyang mulia. Seuteulah neupeugah nyan lé Ibrahim bak Allah, beudôh Ibrahim neuwoe u nanggroe Syam, tinggallah Ismail beusama Hajar lam lungkik glé nyang hana bak kayée, bangunan dan tanaman meusibak, Teungku meutuah. Aci neubayang mak, sidroe tanyoe ureuëng inong barô tamadeueng, aneuk teumantong ubeuet. Ijak keubah lé lakoe bék jiôh that, bék 1600 kilometer. Ho jak tiek lé lakoe keudeh blah deh Tanjong Beulidi. Iwoe lakoe keunoe u Jangka, uweueh teupuhan. Lam lampôh sawét hideh nyang hana bak kayée, hana bangunan, hana manusia meusidroe. Ngon aneuk nyang mantong halôh, lakoe iwoe keunoe, uweueh, uweueh. Meunan kheueh keuadaan Siti Hajar beusama Ismail bak watée nyan. Seuhingga ié ngon kurma nyang geukeubah lambat laun pun abéh. Beudôh Siti Hajar ék ateueh Bukét Safa jak kalon ureuëng, pat na ureuëng jeuet talakée ié, meusikhan manusia hana deuh. Neutreun dari Bukét Safa neuék Marwah, neuula ili hingga tujoh goe, maka geusyariatkan dalam ibadah umrah dan haji sa'i sibagai rukunnya. Dit na jiôh Bukét Safa dan Marwah 400 meter, tujoh goe geuula ili, sama dengan 2800 leubeh kureueng 3 kilo, Teungku meutuah. Bak watée neugisa Siti Hajar bak teumpat Ismail, teunyata leubeh awai trok malaikat Jibril neupéh sayeuep bak aki Ismail, seuhingga iteubiet ié. Watée neugisa Siti Hajar ié teungoh iteubiet, neukheun lé Hajar bak watée nyan, "Zami, zami, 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 berpancarlah, berpancarlah," itulah disebut dengan Zam-Zam, ié Zam-Zam. Neujieb lah lé Siti Hajar dan lé Ismail. Hana treb keumudian neupeugah, troklah saboh keulompok manusia nyang disebut deungon suku Jarhum. Awaknyan ineuk jak u nanggroe Syam. Watée trok keunan dikalon na Siti Hajar hinan ilakée ié, na ié bak droeneuh? Geujaweueb lé Hajar na. Maka geujok lah ié Zam-Zam nyan keu ureuëng Jarhum nyan, ituka ngon ié susu. Seuteulah nyan awaknyan pun hana jadeh ibeurangkat lé u nanggroe Syam, tinggailah hinan. Dudoe Ismail pun meutamah rayeuk hingga beulajar sastra Arab bak ureuëng suku Jarhum. Lambat laun Ismail tumbuh dewasa, meunikahlah deungon salah seorang putri daripada aneuk ureuëng suku Jarhum tersebut. Itulah awal mula kehidupan di nanggroe Meukah, hingga uroe nyoe Meukah cukup maju, bangunan cukup hayeue, manusia cukup ramé, mak meutuwah, teungku meutuwah. Pada dasarnya, kota Meukah bak teumpat duek Ka'bah nyan sunyi, manusia hana meusidroe, bak kayée hana meusibak, peue cit glé Tuhan, mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka meunyoe rindu até keu Rasulullah, meunyoe mudah raseuki, beudôh beurangkat umrah, Makkah meurumpok jak, Madinah meurumpok jak, jak sawu kubu Rasulullah. "Man zara qabri wajabat lahu syafaati," soe mantong jak sawu kubu lôn, uroe kiamat wajéb lôn jok syafaat keu ureuëng nyan. Meunyoe rindu até, beudôh jak sawu Rasulullah. Itu yang pertama. Yang kedua, meunyoe cinta keu Rasulullah, mak meutuwah, teungku meutuwah, mari geutanyoe tameuakhlak lagée akhlak-akhlak Rasulullah. Toh teungku akhlak Rasulullah? Akhlak Rasulullah cukup mulia-mulia, mak. Salah saboh di antara akhlak Rasulullah, beliau ketika na ureuëng caci, Rasulullah hantom pernah neubalah, teungku. Meunyoe basa geutanyoe, mak, Rasulullah meunyoe na ureuëng kheun-kheun, meuáh tapeugah, meunyoe na ureuëng teunak, meunyoe basa tanyoe, Rasulullah hana neubalah. Sehingga teungku meutuwah, mak meutuwah, pernah keujadian di kota Madinah, sidroe awak mita seudeukah lam pasai Madinah buta jih. Sira mita seudeukah putra bak babah hai. Kon rateb, kon seulaweuet, beda ngon awak mita seudeukah lam Pasai Matang nyoe. Meunyoe di Pasai Matang sira mita seudeukah pu bak babah hai. Rateb, seulaweuet, doa, pulom kadang ka deuh ieu péng bak jaroe tanyoe taneuk jok keu jih, doa raya jujui baca. Pengemis buta Madinah, sira mita seudeukah babah jih peue ikheun, "Muhammad tukang sihir. Kalian jangan tergoda dengannya. Muhammad pulan, Muhammad pulen." Walau lé pengemis buta nyan tiep uroe ikheun keu Rasulullah tukang sihir, tapi Nabi geutanyoe cukup hebat, cukup mulia, tiep beungoh neucok ruti bak Aisyah, neujak lam pasai Madinah, neupeunyi-peunyi, neupeuab lam babah pengemis buta nyan. Nyoe akhlak Rasulullah. Droeneuh inoe meulasah krông. Meunyoe na ureuëng teunak neuh, na ureuëng kheun keu droeneuh, kira-kira meunyoe yue peuab bu neutem peuab? Jak bak pesta saboh uroe teungoh neupajoh bu mak. Iduek ureuëng ikheun, "Tho teungku, awak teunak droeneuh." Ikheun, "Meuwa neupeuab bu lôn, sakét jaroe ku han ju kuab." Kira-kira neutem? Kutem sendok-sendok ju kutôb lam babah hai. Rasulullah tidak demikian. Walaupun ikheun-kheun keu Rasulullah tukang sihir, tapi Rasulullah sabe neupasoe ruti lam babah. Ketika Rasulullah wafeuet, beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah. "Aisyah." "Na lôn, Ayah." "Neuk, peue teuma neuk buet Rasulullah nyang gohlom Ayah peubuet?" "Ayah, ubena buet Rasulullah bandum ka lheueh Ayah peubuet, Ayah, nyang gohlom saboh." "Peue teuma neuk?" "Ayah, Rasulullah masa udeb tiep beungoh neucok ruti, neujak lam pasai Madinah, neupeuab lam babah pengemis buta." "Gét neuk." Beudôh Abu Bakar geucok ruti geujak. Watée trok lam pasai Madinah, geu-eu lé Abu Bakar pengemis nyan teungoh mita seudeukah, babah jih mantong ikheun keu Rasulullah tukang sihir. Bak watée nyan meunyoe bahasa tanyoe beungéh seu-uem Abu Bakar. Geucok ruti geujok bak jaroe, "Huh." Icok ipajoh. Ikheun lé pengemis buta nyan, "Meulaén that uroe nyoe. Geukon ureuëng biasa." Geuseuôt Abu Bakar, "Uroe nyoe ureuëng biasa cit." "Kon. Ureuëng biasa hana ijok ruti bak jaroe teuh, tapi ipasoe lam babah. Ureuëng biasa ruti nyang ipasoe lam babah, ruti leumiek kali peunyi-peunyi, keu lagée uroe nyoe ruti kreueh u deuh keudeh." Geuseuôt Abu Bakar, "Beutôi. Uroe nyoe kon ureuëng biasa." Itanyong lé pengemis buta nyan, "Ureuëng biasa nyan ho?" "Ureuëng biasa ka neuwoe meuhadab Allah." "Soe teuma ureuëng biasa nyan?" Geujaweueb lé Abu Bakar, "Dialah Muhammad. Nyang droe keuh hai pengemis buta, tiep uroe takheun-kheun keu Muhammad nyan tukang sihir, nyan keuh Muhammad nyan nyang sabe-sabe peuab ruti lam babah gata, wahai pengemis buta." Bak watée nyan teungku meutuwah, mak meutuwah, pengemis nyan meubrob rhot ie mata hingga diucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam di hadapan Abu Bakar. Nyan keuh nyan akhlak Nabi geutanyoe teungku meutuwah, mak meutuwah. Rasulullah, ketika ada orang yang mencaci, Rasulullah tidak pernah membalas, maka akhlak nyoe beuna bak tanyoe mak, beuna bak tanyoe ayah. Peulom nyoe masa teungku. Uroe nyoe masa ureuëng meulomba-lomba bak teunak-teunak gob. Uroe nyoe ureuëng meulomba-lomba bak kheun-kheun keu gob. Uroe nyoe ureuëng carông-carông that bak fitnah-fitnah gob. Nyan akhlak lagée akhlak Rasulullah beuna meuhan han ék tameupake di uroe nyoe. Kadang-kadang meuáh tapeugah, itanyoe meunyoe ka aneuk seb brat göt jeuet tapeurunoe. Miseue saboh uroe iwoe si abang nyang glah 6 SD nyan iwoe iklik. Trok rumoh iklik, on, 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 iklik. "Peue kaklik, Bang?" "Keu até ku." Pakon? Jih kheun keu lôn. Peue ikheun? Ipeugah lôn boneng. Na boneng keu teuma ikah? Na bacut hana brat. Ka seungab aju keudeh, itanyoe cit boneng droe teuh, ya ikheun lé jih keu kah boneng ka hana meutipék, ya, meunyoe bak aneuk hana meutipék. Ka seungab ju keudeh hana meutipék ata jih kheun, nyan meunyoe ka aneuk. Na ureuëng blah déh lorong nyan ikheun keu tanyoe, gohlom gét béh ikheun ka tabalah, na meutipék? Na meutipék? Hana cit. Meunyoe bak aneuk tapeugah hana meutipék, ateueh droe teuh hana meutipék cit. Pakon meunyoe bak aneuk tayue seungab, bak droe teuh hana taseungab lagée-lagée meutipék? Nyoe keuh nyoe mak meutuwah teungku meutuwah akhlak Rasulullah. Ketika ada orang yang mencaci, Rasulullah hantom pernah neubalah. Karena meunyoe na ureuëng teunak tanyoe, tabeudôh tanyoe, teubalah teunak ngon ureuëng nyan, soe gét tanyoe ngon ureuëng nyan? Bandua teubrok. Na ureuëng kheun keu droeneuh, neubeudôh droeneuh kheun keu ureuëng nyan, ibarat saboh asée pungo ikab tanyoe, tabeudôh tanyoe takab asée pungo nyan. Saban dua teuh. Teungoh taron broh mak i rumoh, gruh, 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 taron broh. Hana tathèe tamong asée pungo rot likot, ikab boh beutéh, icok asoe binoe. Ipuplueng asoe lé asée pungo nyan. Taboh peue-peue, tasilak ija-ija, talét, takab teuboh fa jih. Soe pungo tanyoe ngon asée pungo nyan? Saban. Meunan cit watée na ureuëng kheun keu tanyoe, tabeudôh tanyoe tabalah kheun, saban brok dua. Kon teungku sakét até ku iteunak lôn, adak beusakét até neuseungab. Fir'aun nan turi, pak meurumpok. Fir'aun sidroe manusia nyang cukup brok akai. Dit na tingkat brok akai Fir'aun, seumpat ipeugah droe Tuhan jih. Brok akai Fir'aun. Pakon teuma Fir'aun jak peugah droe Tuhan, isah lé Iblih. Fir'aun kah cocok sang jeuet keu Tuhan. Pakon isah lé Iblih bak Fir'aun kah cocok jeuet keu Tuhan? Karena Fir'aun hantom pernah geubi sakét lé Allah. Fir'aun hana sakét ini. Treb-treb imudeb Fir'aun hana sakét, jangankan kolesterol dih, meubeureusen hantom Fir'aun. Ya, hantom beureusen di Fir'aun. Karena jih hana sakét-sakét, isah lé Iblih bak Fir'aun, kah cocok jeuet keu Tuhan. Nyan dum brok Fir'aun ipeugah droe Tuhan. Allah neukirém Nabi Musa dan Nabi Harun keu Fir'aun. Peue treuk neupeugah lé Allah bak Nabi Musa lam Quran, hikayah, "Faqula lahuma qaulan layyina." Hai Musa, hai Harun, hai, peugah haba ngon Fir'aun nyan, qaulan layyina, haba nyang leumah leumbot. Nyan dum brok akai Fir'aun, hana geupeugah lé Allah bak Nabi Musa dan Nabi Harun, teunak Fir'aun nyan beumeusalop-salop. Tanyoe uroe nyoe udeb saboh gampông, saboh gurée, sapat teumpat tabeuet, keupeue tameudawa? Tanyoe nyoe Nabi Musa, nyang tateunak tanyoe nyoe Fir'aun. Kon. Nabi Musa geukirém lé Allah keu Fir'aun, hana geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, ka teunak Fir'aun nyan beumeusalop-salop, padahai Fir'aun cukup brok akai. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyan akhlak Rasulullah. Ketika ada orang caci, Rasulullah tidak pernah membalas, nyan akhlak nyan beuna bak tanyoe teungku meutuwah pulom nyoe masa. Rasulullah watée na ureuëng caci hantom neubalah, apalagi Rasulullah mulai gak caci ureuëng laén, nyan pun hana. Maka tanyoe juga mak, ketika na ureuëng caci bék tabalah, tanyoe pun bék galak that caci gob. Nyoe peusan lôn malam nyoe mak. Nyoe lam babah nyoe na lidah sikrek sapo. Nyan lidah nyan neutulông jaga siat. Keupeue teungku neujaga lidah? Bék neumupat. Jaga lidah bék fitnah memfitnah. Kiban cara teungku tajaga lidah bék roh tamupat? Imam Ghazali neupeugah lam kitab, Abu Bakar seuréng that watée neuteubiet u luwa, neucok aneuëk batée neupeuduek lam babah keupeue nak bék jeuet neupeugah ata hana peureulée. Jak bak nujoh, jak bak pesta, jak ho jak u keudée, beuna aneuëk batée sineuk lam babah. Lheueh sôk jilbab, sôk bajée, sôk silop, cok silop, ikat cok ipatu, ikat cok batée, sak lam babah beudôh beurangkat. Bina batée teungku beu ulée miet nyoe ka jeuet. Ikeue rumoh lôn teungku ka meuseumén bandum hana batée, batée u kalang bak mon nyan bijeuet teupuwoe lom. Nya, nyan meunyoe hana batée lam babah saré tamupat. Jak bak pesta miseue tapeugah. Kiban tapajoh bu teungku na batée lam babah, cara mudah. Jak bak tenda cok pingan boh bu, boh eungkot, boh kuah, duek pajoh bu. Acok batée peuduek ateueh meja, pajoh ju bu. Iduek ngon ikeue, hai, seupo batée u kalang nyoe. Talông bék beuh-beuh. Abéh bu, cok ie jieb, cok batée sak bak thot. Teubiet u luwa jambo, dang-dang dua geusaho, cok amplop meuseudeukah beudôh woe, aman buhan. Aman. Nyan meunyoe hana batée lam babah, ya subhanallah, tamupat. Nya, Cukéh ngon lé pajoh bu. Ka lheueh bu keuh. Ka peungkot, pane, muloh teuteut. Malam duek pakat ipeugah eungkot sie. Idroe kuboh amplop 150 kupiké eungkot sie bunoe. Piké kunak pajoh eungkot sie meudua boh cupéh. Bang kutamong kuculok ju langtung putéh nyan amplop, bang ku-eu ka geumuloh teuteut. Upat. Itanyoe inong laén lom buet deh. Sira tajieb ié boh timon, pajoh tapé, pajoh seurabi, cukéh ngon. Ka eu teupeulami sigoe. Ara barô lagak kan? Kiban lagak awak meulasah kru. Linto sayang teuh. Ka lheueh kupeugah ngon kubitem ngon si GAM nyan. Man bak ipiké kaya, éh deungon arang nyan. Lakoe gob arang itam arang takheun. Nyan meunyoe ideungoe lé linto barô nyang itam nyan takheun keu jih arang beungéh peue han? Beungéh, upat namanya. Kiban nyang geukheun upat, "Dzikruka akhaka bima yukrah walau bima fih." Tapeugah-peugah lé geutanyoe teuhadab ureuëng laén barang nyang tanyoe peugah jeuet keu beungéh ureuëng laén, walau barang nyan na bak gobnyan, upat geuboh nan. Sidroe ureuëng boneng, takheun-kheun keu gobnyan boneng, beungéh geuh, beungéh upat. Upat nyan boleh seucara sareh, boleh seucara sindiran, upat cit. Meuáh lôn peugah. Na ureuëng lam gampông tanyoe aki ét saboh. Peue basa takheun? Capi, eh? Ha, teuh geujak ringkot, teuh geujak singét. Tasinde. Putra tasinde. Baroe ban lheueh jiaspal jalan lé PU hana sari sagai, eh? Hana sari tapeugah jalan. Ata sit takheun keu gobnyan nyang capi. Cuntoh laén, sidroe ureuëng sakét igoe geuh. Biasa jih tanyoe meunyoe brok igoe teuh nafah kan kureueng mangat bée. Peulom meutamah ngon piep rukok, meuri ju hana mangat. Keubeutulan taduek sampéng gobnyan. Cit taneuk sinde, taneuk kheun keu gobnyan man, mah hana takheun langsong. Sira tatôb idôm takheun, "Aléh pat bée WC, aléh sapoe tabung beureutoh." Nyang tujuan tanyoe taneuk kheun keu gobnyan nyang khét bée nafah. Nyan sinde nyan teumasok dalam upat. Upat adakala bil lafaz geupeugah ngon peugah babah. Nyan upat. Nyang keudua teumasok upat bil kitabah, tuléh. Uroe nyoe ramé that ureuëng meu-upat ngon tulésan, ramé that-that. Nyan seulama na HP, nyan cukôp ramé ureuëng meu-upat ngon tulésan bak media. Ipeuék saboh video lé gob hana seunang, komen iyup macam. Nyan nyang komen-komen nyan upat bil kitabah geuboh nan. Cok HP WA ngon. Na kajak dakwah beuklam bak dayah? Na. Pat kaduek? Bak trah meulasah. Ngon soe? Ngon Kak Pulan. Pakon kaduek ngon gobnyan nikah? Biasa hantom kapeugah haba goh? Kon, bunoe watée trok ku-eu geubloe kacang kok jai, kuak duek kuak pajoh kacang gobnyan. Dudoe kan, teungoh kupajoh kacang trok ngon itulak bak ulée. Meukhôb kuatô jilbab gobnyan, bée jilbab gét tikoh maté keuh? Nyan tapeugah keu po kacang nyang bée jilbab gét tikoh maté, meunyoe geuteupeue ék beungéh geuh. Walau ngon tulésan bil kitabah upat nyan. Teumasok upat lom bil qalbin geupeugah lam kitab, ngon até upat. Syekh Junaid Teungku Meutuah, saboh uroe geu-eu ureuëng mita seudeukah muda dan sehat. Sehat muda mantong. Mita seudeukah, meuáh tapeugah lagée awak uroe nyoe jak-jak bak jalan kok muda-muda mita seudeukah. Ituléh kadang-kadang bak kotak seudeukah aneuk yatim, macam dum. Teuseureh lam até Syekh Junaid. Lagée nyan muda, peue jak mita seudeukah, pakon han jak keureuja-keureuja keudeh. Lagée nyan sagai. Geubeudôh Syekh Junaid geuwoe. Malam geuéh teuk, geumeulumpoe, seakan-akan bangké ureuëng muda mita seudeukah bunoe geupeursilahkan untuk geuyue pajoh bak Syekh Junaid. Teuingat beuliau, "Ya Allah, cuma lam até lôn lagée nyan hana lôn peugah bak gob. Teunyata lagée nyoe meumasalah, apalagi seumpat tapeugah-peugah bak gob." Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ngon tapeugah-peugah jeuet keu upat, ngon tatuléh-tuléh jeuet keu upat, ngon teuseureh lam até teuh juga jeuet keu upat. Óh lheueh nyan saboh teuk lôn peugah teumasok upat. Uroe nyoe na HP. Hah? Nyoe meuáh, bandum tanyoe na HP, kecuali nyang tuha-tuha that. Nyan bak HP nyan na WA. Nyan meuakai that ladôm ureuëng, asai ka beungéh keu sidroe-droe ureuëng, bak WA tuléh teuk status. Agam ngon inong saban uroe nyoe ta-eu. Miseue teukeudi meuáh, itanyoe nyang dara-dara na tunangan teuh, ka lheueh tunangan linto teuh. Ipeukaru lé inong laén, tatuléh teuk bak WA, bak status. "Jadi orang jangan kayak anjing ya." Nyan watée tatuléh bak WA keu status, "Jadi orang jangan kayak anjing," até tanyoe keu soe ikheun? Keu i dara nyan nyang peukaru tunangan tanyoe, até tanyoe meusoe kan? Nyan upat. Nyan upat. Nyoe meuáh miseue lam gampông, na peurangkat mungken nyang galak-galak that pajoh péng lam gampông. Tatuléh di tanyoe. Kheb jai tikoh lam gampông tanyoe. Lam até droen keu soe? Keu si pulan nyang pajoh péng, nyan upat cit geupeunan. Man salah jih pajoh péng, tapeuteupat, keupeue takheun. Watée na masalah bék neukheun ngon. Watée na masalah bék neupeugah-peugah meulikot, han seuleusai. Uroe nyoe watée na masalah lam masyarakat neupeuteupat nak seuleusai. Tapi meunyoe neupeugah-peugah meulikot nyang na desya na. Miseue cuntoh lôn peugah, trok lôn keunoe malam nyoe lôn salah. Lôn beudôh lôn baca doa, lôn woe neupeugah di inoe meubuleuen-buleuen. Hana béreh sagai Teungku Fadil malam baroe pulan pulen. Ék seuleusai masalah? Han, neuhôi lôn teungku nyang neupeugah huköm malam baroe salah, neuralat droeneuh huköm nyan. Göt, lôn ralat, tatanyong bak gurée keuban nyang beutôi, seuleusai. Keupeue tapeugah? Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, jaga lisan bék meu-upat, meu-upat. Na bahaya teungku meu-upat, bahaya. Rasulullah neupeugah lam hadis. Peue treuk neupeugah lé Rasulullah, "Man mata taiban minal ghibah," soe mantong meuninggai seumpat itaubat daripada meu-upat, "fahuwa akhiru man yadkhulul jannah," uroe kiamat paleng teulat tamong syeuruga. Tanyoe lam udeb na tameu-upat teungku meutuwah. Sigohlom maté, meurumpok taubat bak desya meu-upat nyan, uroe kiamat tanyoe paleng teulat tamong syeuruga. "Wa man mata musirran alaiha," soe mantong meuninggai hana taubat bak meu-upat, "fahuwa awwalu man yadkhulun nar," dialah manusia pertama kali tamong nuraka. Meunyoe ka tameu-upat, maju keunak, mundur keunak awak nyoe kheun. Nyan, meunyoe ka neumeu-upat, neutaubat, uroe kiamat kôb teulat tamong syeuruga. Neumeu-upat hana neutaubat, woe bak Allah, uroe kiamat paleng awai tamong nuraka. Soe bahaya tameu-upat ngon meuzina, bahaya meu-upat. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Iyyakum wal ghibah," beuyo gata keu meu-upat. "Fa innal ghibah asyaddu minadz zina," karena upat leubeh bahaya bak zina. Lôn yakin, 100% yakin, nyang hadir malam nyoe meusidroe hana meuzina. Lôn yakin. Tapi lôn hana yakin nyang hadir malam nyoe hana nyang hana keunong ngon upat. Soe bahaya meu-upat ngon meuzina? Bahaya meu-upat. Peue alasan neupeugah lé Rasulullah? "Li'anna rajula idza zana wa taba," sidroe ureuëng bila meuzina, lalu itaubat, "fayatubullah alaih," Allah neutueng taubat jih. "Fa inna sahibal ghibah," sedangkan ureuëng meu-upat neupeugah lé Rasulullah, "la yughfaru," han geupeuamphon desya ureuëng meu-upat nyan, "hatta yaghfiru lahu sahibuh," sigohlom dipeumeuáh lé ureuëng nyang tanyoe upat. Leubeh kadang haba nyang tanyoe upat ka trok bak punyueng jih. Nyan han meuáh bak Allah, meunyoe kon jak lakée meuáh bak ureuëng nyan. Neuupat keu Teungku Imum, haba droeneuh upat ka trok bak Teungku Imum. Neulakée taubat, neuamphon desya bak Allah, Allah han geupeuamphon, sigohlom nak lakée meuáh bak Teungku Imum. Neuupat keu keuchik, haba droeneuh upat ka trok bak punyueng keuchik. Neutaubat bak Allah, neulakée amphon, Allah han geupeumeuáh, Allah han geupeuamphon meunyoe hana geupeumeuáh lé bak keuchik. Na bahaya teungku meu-upat, bahaya. Maka jaga lidah. Jaga lidah. Bék galak-galak that peugah-peugah keusalahan dan keukurangan gob. Nan deungoe mak. Kadang-kadang meuáh lôn peugah. Lam gampông tanyoe kadang lé aneuëk muda malam minggu jak ronda, na peuraturan jak jingeuk rata rumoh, leubeh-leubeh rumoh ureuëng inong nyang hana lé lakoe. Saboh malam minggu bak ijak aneuëk muda bak rumoh kak nyan, gobnyan hana lé lakoe geuh. Bak iglib rot jeundela na ureuëng agam di dalam. Dan bandua geuh bak watée diglib nyan hana bajée. Teungoh geuduek ateueh teumpat éh dua geuh hana bajée. Itrom jeundela lé aneuëk muda tumbôh u dalam, icok ureuëng nyan bandua, iba u meulasah iteumanoe. Meugah lam gampông Meulasah Krueng nyoe bahwa kak pulan ngon bang pulen baroesa geumeuzina malam baroesa. Seuhingga soe nyang duek bak keudè, soe nyang duek bak balée jaga, pat nyang iduek ureuëng gampông seulama sibuleuen nyan imeupeugah-peugah bahwa kak pulan bang pulen malam minggu baroe geumeuzina. Peurtanyaan lôn, dua droe ureuëng tateumé agam ngon inong, hana bajée, jeuet tahuköm gobnyan meuzina? Han. Lé geutanyoe ka lheueh tabeuet bahwasanya sidroe ureuëng meuzina barô jeuet huköm gobnyan meuzina bila talapor bak hakém, beudikalon lé peuet droe ureuëng agam bék na salah teuingat lôn dan beuteungoh lam proses zina. Maka meunyoe kon lagée nyan han jeuet peugah gob meuzina. Kiban kon tapeugah meuzina teungku bandua geuh hana bajée ateueh teumpat éh. Kadang sit kon geumeuzina. Peue cit geumeurot. Ibang nyan kadang meuangén badan, han puléh angén meunyoe kon kak nyan urot. Oh, mukadimah zina beutôi. Mukadimah zina beutôi. Nyang zina rayeuk kon. Maka bék galak-galak that peugah-peugah keu gob. Nan deungoe? Ha, jaga lisan, bék galak that meuupat-meuupat. Nyang keudua, jaga lisan bék meufitnah-fitnah. Kiban nyang geukheun fitnah, Teungku, tanukil haba, tapinah saboh haba dari si A, taba bak si B, ala wajhil ifsad, di ateueh jalan tapeureuloh haba nyan. Tadeungoe bak si A sa dua lhée ipeugah, watée trok bak si B peuet limong nam tapeugah. Peuet limong nam na ipeugah lé si A bak tanyoe? Hana. Tapi watée tapeugah bak si B ka peuet limong nam. Nyang ipeugah lé si A sa dua lhée, watée tapeutrok bak si B sa dua lhée peuet limong nam. Le that qultu ziyadah. Haba tamah, sehingga jeuet keupaké antara si A ngon si B, wab haba tanyoe nyan geukheun fitnah meumfitnah, lam bahasa kitab geukheun namimah. Ureuëng awai geukheun lalat mirah, bubé dua jab, orang berwajah dua. Nyan tukang fitnah nyan, Teungku, bahaya. Dit na tingkat bahaya, tawoe bak Allah singoh han seulamat iman mak meutuwah, Teungku meutuwah. Nyoe nyang yö teuh. Geuceurita lam kitab Siraj. Fudail bin Iyad mak sidroe ulama, saboh watée, Teungku meutuwah, sakét murit geuh. Watée sakét murit, sakét keuneuk woe bak Allah, sakét keuneuk maté. Bahasa tanyoe putra takheun nada. Ha, nada. Neujak Fudail bin Iyad bak murit nyang sakét nyang nada keuneuk meuninggai nyan neubaca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Iteubiet bak babah murit nyang basakét nyan. La taqra hadza, bék neubaca Yasin bak lôn, han ék kudeungoe lom. Teukeujot Fudail bin Iyad. Oh, mungken kareuna panyang han ék deungoe, geukeubah Yasin. Geupintat. La ilaha illallah. Iteubiet bak babah murit nyan, "La inni bari'un minha," lôn ka kupeuleueh droe bak kalimat tauhid. Lheueh ikheun nyan, naudzubillah, murit tersebut meuninggai tanpa tauhid, tanpa iman, maté kafé woe bak Allah, naudzubillah. Geubeudôh Fudail bin Iyad geuwoe u rumoh, Teungku, geuklik 40 uroe 40 malam. Pakon geuklik sampoe 40 uroe 40 malam? Kareuna murit nyang meuninggai han seulamat iman nyan, murit nyang paleng malem di antara nyang malem. Meunyoe bahasa tanyoe, awak cok ranking sa lam lokal. Mungken meunyoe nyang teubiyeu-biyeu jih meuninggai han gak klik. Nyang tinggi-tinggi meuninggai han seulamat iman mungken han gak klik 40 uroe. Nyoe nyang paleng malem di antara nyang malem meuninggai han seulamat iman. Malam nyang keu-40, Fudail bin Iyad geumeulumpoe, Teungku meutuwah. Geukalon murit lam nuraka teungoh geuhu lé malaikat. Geutanyong lé Fudail bin Iyad, "Wahai murit meutuwah, peue seubab gata meuninggai han seulamat iman, padahai gata murit lôn nyang paleng malem di antara nyang malem?" Ijaweueb lé si murit, "Bi salasatin asya', seubab jih lhée macam. Nyang peurtama, lôn masa udeb, bak tuboh lôn na peunyakét. Lok meuubat rata tabib, rata dokto han puléh. Ipeugah lé dokto barô puléh jieb arak sithon sigoe. Maka lôn jieb arak, hana jalan laén nak puléh peunyakét. Ngon seubab nyan Allah murka, sehingga iman lôn geupeugadôh." Sithon sigoe geujieb arak, tujuan puléh sakét, iman gadôh. Aci bayang, Teungku meutuwah, mak meutuwah, generasi geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe, tieb malam sabu-sabu bak babah dih, tieb uroe ganja dirhôb, tieb uroe dirhôb lé cap kaméng, leubeh layak dan aula maté han seulamat iman keutimbang murit Fudail bin Iyad. Nyang keudua, lôn masa udeb, bak até lôn na sifeuet hasut, sifeuet iri dengki. Kiban nyang geukheun iri dengki? Saboh sifeuet, watée gob na nikmat hana galak teuh, dak jeuet beugadôh beuiduek bak tanyoe, nyan iri dengki. Bahkan na ureuëng kheun, sifeuet iri dengki nyoe sifeuet SMS. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Susah gob, seunang tanyoe, seunang gob, susah tanyoe. Na ureuëng peugöt rumoh lam gampông, tanyoe ka keunong jantong teuh. I gob barô ibloe moto barô ka tapeugah bak aneuk, "Neuk, kawöm nama mak siat." Gob bloe moto barô, tanyoe payah tameurumoh sakét. Ipuwoe kulkah dua pintoe rot keu rumoh gohlom culok cok, tanyoe ka sijuek bak taduek. Itu iri dengki alamatnya. Iri dengki nyoe saboh level, Teungku. Awak meukat kacang, sabe-sabe meukat kacang iri dengki. Pakon kacang lôn hana soe bloe, bak jih kôb jai awak bloe padahai meuasab tan. Awak meukat warong kupi, sabe-sabe warong kupi. Keudè lôn wifi na, keudè lôn TV bèe raya tapi pakon hana soe duek. Keudè nyan kok seupôt TV brat-breuet, wifi tan tapi kok ramé ureuëng jeuet kupi hinan. Saboh level. Awak meukat keulontong sabe-sabe keulontong. Ikamoe teungku sabe-sabe teungku iri dengki. Awai lôn peudong dayah, pakon awai maju dayah nyan. Awai lôn jeuet keu gurèe lam dayah, pakon awai jih ék khutubah Jumat. Awai lôn seumeubeuet-seumeubeuet lam gampông, tapi pakon ramé ureuëng beuet bak jih jinoe. Iri dengki saboh level. Beda level han teujadi iri dengki. Maka hana surah Teungku meutuwah, RBT iri dengki keu supir Pelangi. Pakon jih 40 droe peunumpang sidroe keu sidroe. Hai gob moto bèe raya keuban han 40 droe padum yum moto. Maka iri dengki nyoe bahaya, Teungku. Bahaya mak. Maka coba peugadôh bak até akan sifeuet iri dengki, karena iri dengki nyan menjadi sebab su'ul khatimah, maté han seulamat iman lagèe murid Fudail bin Iyad. Nyang keulhèe, lôn masa udeb ipeugah lé murid Fudail bin Iyad, pernah lôn jeuet keu tukang fitnah namimah. Nyoe kheueh mak meutuwah nyang membuat murid Fudail bin Iyad han seulamat iman, gara-gara udeb pernah jeuet keu tukang fitnah. Tukang fitnah watèe maté takot han seulamat iman, lam kubu apui ibeudôh cukôp raya. Geuceurita lam kitab Irsyadul Ibad, sidroe aneuk muda Teungku meutuwah meuninggai ukhtun, kakak meunyoe basa geutanyoe saudara perempuannya. Watèe meuninggai kak iseumanoe, ipeugafan, iseumayang jak tanom, langkeh bajèe jih na méuh sikrek. Watèe itikui-tikui lam kubu itanom kak rhot méuh hana ithèe, irôn tanoh ibeudôh iwoe. Trok u rumoh ilhuk langkeh bai eu hana lé méuh. Icok cangkôi malam nyan iwok gisa bak kubu jak limeue, jak seutôt méuh lam kubu kak. Tiba-tiba teungoh ilimeue-ilimeue kubu kakak ibeudôh apui cukôp raya. Iboh cangkôi-cangkôi iwoe u rumoh. Itanyong bak mak, "Mak, na lôn, Nak. Peue teuma mak salah kakak masa udeb?" "Hana, Nak, kakak gata hana salah. Nyang na saboh. Kakak gata asai ka malam, iteubiet dari rumoh, ijak duek-duek bak rumoh ureuëng laén, ijak meufitnah-fitnah." Ikheun lé aneuk muda nyan, nyan keuh nyan mak meutuwah. Desya kakak, sehingga lam kubu kakak ibeudôh apui cukôp raya. Tukang fitnah nyang peurtama, ya teuh tawoe bak Allah, iman han seulamat. Nyang keudua, tukang fitnah, singoh lam kubu akan ibeudôh apui cukôp raya. Maka peusan lôn malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, babah nyang neubi lé Allah, lam babah na lidah, tatulông jaga lidah nyoe siat, bék galak that tamupat, bék galak that fitnah-meufitnah. Meunyoe memang cinta até tanyoe keu Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Toh akhlak Rasulullah, beliau ketika ada orang yang mencaci, beliau tidak pernah membalas, apalagi beliau mencaci orang lain. Nyoe hana bak Rasulullah. Maka tanyoe pun watée na ureuëng caci bék tabalah, nyang keudua tanyoe bék galak that caci gob, fitnah-fitnah gob. Itu yang kedua. Nyang keutiga, mantong ék neuduek, ék neudeungoe, tadeungoe tagob peugah peue ék. Nyang keulhée, meunyoe cinta keu Rasulullah, mari geutanyoe siat taikot peusan-peusan beliau. Toh peusan Rasulullah nangko? Salah saboh di antara peusan Rasulullah beliau neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Artinya lam udeb nyoe geutanyoe geuyue beuet mak. Tanyoe geuyue beuet lam udeb nyoe lé Rasulullah. Maka jak mita iéleumé, jak bak beuet nyan peusan dan wasiet Rasulullah. Maka geutanyoe ureuëng beuet, teungku meutuwah mak meutuwah, ureuëng mulia. Pakon? Kareuna tanyoe teungoh tapeubuet-buet nyang neupeusan, nyang neuwasiet lé Rasulullah. Malah na sidroe sahabat Rasulullah, teungku meutuwah, nyang nama beliau Abu Sa'id Al-Khudri. Setiap ureuëng jak mita iéleumé bak Abu Sa'id, sabe-sabe neukheun, "Marhaban biwasiati Rasulillah, selamat datang wahai orang-orang yang menjalankan amanah dan wasiat daripada Rasulullah." Tanyoe ureuëng beuet mak, tanyoe ureuëng beuet teungku meutuwah, tanyoe ureuëng mulia, pakon? Kareuna tanyoe teungoh tapeubuet-buet nyang neuamanah, nyang neuwasiet lé Rasulullah. Dit na tingkat mulia, bila maté teungoh tabeuet, tanyoe adalah syahid akhirat. Peue treuk keuleubehan ureuëng syahid akhirat? Watée meuninggai mak meutuwah, teungku meutuwah, Allah jaga daripada adeueb kubu. Maka peusan lôn mak, miseue teukeudi na peungajian, tanyoe keunan beuet seupôt ngon abi hinoe kah? Padum uroe? Peuet. Ureuëng agam peuet lhée malam geupeugah. Nyan bila watée beuet nyan sakét nyan. Meunyoe kira-kira sakét nyan meulaén. Kiban meulaén sang-sang teungku lagée keuneuk meuninggai. Nyan meunyoe uroe beuet peusan bak aneuk, "Abang, tem that mak siat keudeh u dayah." "Peubuet mak?" "Kuak beuet." "Hai sakét, peue neubeuet?" "Kon, tem that ju. Kadang takot meuninggai, bah meuninggai lam sala di dayah teuh." Nyan, kareuna meuninggai teungoh tabeuet mak syahid akhirat. Ureuëng syahid akhirat Allah jaga bak azeueb kubu. Neupeugah lé Rasulullah, "Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhée droe ureuëng teungku meutuwah watée meuninggai, ya'simuhumullah, maksum ureuëng nyan, Allah jaga, Allah peulihara bak azeueb kubu lhée droe ureuëng. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Al-mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah." Ureuëng meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat, nyan Allah jaga bak azeueb kubu. Teungku, baroesa bak kamoe nyoe meulasah krueng na ureuëng meuninggai malam Jumat. Teuma teungku kon, iji masa udeb hana ibeuet, iseumayang hana. Óh lheueh nyan barang bak keudè gob poh-poh 3 malam habéh jak beusoe. Paleng glak teulom teungku malam-malam Minggu bina rumoh janda habéh jak toe-toe pintoe jih. Maté malam Jumat, nyan model ureuëng ék Allah jaga bak azeueb kubu. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, malam Jumat, uroe Jumat meuninggai, maksum ureuëng nyan bak azeueb kubu. Tugas geutanyoe beugét dan keu masalah lam kubu, bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah Taala. Nyang keudua, ureuëng nyang geujaga lé Allah bak azeueb kubu adalah muadzin, tukang azan. Azan di dayah, azan di meunasah, azan di masjid. Nyan muadzin nyan watée meuninggai teungku meutuwah mak meutuwah, Allah jaga bak azeueb kubu. Bahkan neupeugah lé Rasulullah, na 10 droe ureuëng watée maté singoh han brok manyét lam kubu, salah satunya adalah manyét muadzin, tukang azan. Muadzin nyang kiban teungku lam kubu han geuazeueb lé Allah. Muadzin nyang kiban teungku lam kubu han brok manyét. Geutuléh lam kitab tangkeh, muadzin liwajhillah, ureuëng azan seumata-mata harab ridha Allah, kon muadzin lil amplop. Kon azan harab seudeukah. Azan seumata-mata kareuna Allah, lam kubu han brok manyét, lam kubu han geuazeueb lé Allah. Soe mantong azan seulama 7 thon pakat ureuëng seumayang jamaah, kataballahu lahu bara'atan minan nar. Allah jaga, Allah peulihara, Allah tuléh ureuëng nyan glah bak nuraka. Soe mantong azan seulama 12 thon pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, uroe kiamat wajéb tamong syeuruga. Maka droeneuh teungku bileue meulasah, walau droeneuh ka tuha uroe nyoe, neupeutheun bék neulakée treun bak muadzin. Bah meunan keudeh, na azan-azan keu droeneuh. Kon teungku ka tuha ku, gaji pih hana ibi, hana ibi tujoh gotan keudeh. Na azan-azan mantong. Na teungku gaji sibuleuen 200 iteubiet 3 buleuen sigoe barô ijok payah tameulhö, bék neumeulhö tadi. Na azan-azan mantong. Muadzin ureuëng hebat, lam kubu han brok manyét, lam kubu han geuazeueb lé Allah. Maka tanyoe meurunoe azan, terutama nyang muda-muda, adoe meutuwah nyang teungoh beuet i dayah, azan meurunoe. Kareuna azan nyoe teungku meutuwah mak meutuwah kon cuma bak seumbahyang geuyue. Tieb jai teumpat nyang geusunatkan azan. Bahkan meunyoe takalon lam kitab I'anatut Thalibin bak bab azan hideh geutuléh, sebagaimana sunat azan bak seumbahyang, na padum boh teumpat laén sunat azan. Teumasok geupeugah sunat azan keutika na tutong rumoh keubakaran. Nyan watée na keubakaran azan. Bék itanyoe uroe nyoe asai ka tutong keudè, tutong rumoh, cok HP video. Hana kitab nyang meutuléh disunatkan foto dan video keutika keubakaran. Nyang na geutuléh sunat azan. Kadang babah tanyoe beureukat, hantom tamupat, hantom tateumeunak. Ban ta-eu rumoh tutong taazan, gohlom béh taazan apui geupeulon lé Allah Taala. Nyan meunyoe biet keujadian meunan teungku, pasti na ureuëng cukéh likot. Bang, pu, padum nomor HP na? Keupeue keuh? Kon kadang tutong rumoh gampông lôn kundang droeneuh. Azan keutika na keubakaran. Óh lheueh nyan nyang keudua geuyue azan keutika, yaitu na ureuëng isandrong. Inoe peue ikheun? Teumamong. Empop-pop. Ha, watée na ureuëng isandrong teumamong azan. Óh lheueh nyan na lom geupeugah sunat azan fi mahmum bak ureuëng susah. Nyang na susah mak meurumpok ngon gurée, teungku-teungku na azan siat. Teupeu poh 8 teungoh beungoh na lewat teungku rot keu rumoh neuteutôp, teungku-teungku neudong ilée. Pu, na azan siat. Hai peue azan poh 8, dah preh azan leuhô neumeudong. Ka teungku susah, ku peugah lé Teungku Fadil beuklam meunyoe susah, geuyue azan. Azan. Óh lheueh nyan tanyoe teungku meutuwah nyang tuha-tuha meunyoe susah, jak u masjid, jak u meulasah bak awai-awai. beumeurumpok deungoe azan watée seumayang limong watée. Insya Allah, ngon tadeungoe azan nyan susah akan gadôh. Óh lheueh nyan geusunatkan lom azan keutika na ureuëng brok akai geupeugah. Watée na ureuëng meulhö, watée na ureuëng meugui nyan, bék neupeubla na azan. Insya Allah han geumeulhö lé. Ilikot Kapolres, keu na dayah saboh nyan. Abiya panggilan beliau. Saboh uroe cerita lé ureuëng nyoe, geuwoe Abiya. Na ureuëng meulhö teungku bak keudè. Geupeudong moto, geutreun, geuhayeuek ridak, geuazan, awak meulhö saboh-saboh ijak. Ya. Óh lheueh nyan geupeugah lom sunat azan keutika na ureuëng beungéh. Nyan watée na ureuëng beungéh azan. Pakon bak ureuëng beungéh geuyue azan? Beungéh seubab Iblih ngon syaitan. Iblih dan syaitan akan iplueng bak watée deungoe azan. Cuntoh, geutanyoe ayah tieb beungoh teubiet u Matang jak mita raseuki. Nyang muat seumén, muat seumén. Pokok jih mita raseuki, nyang ék u jak u blang mita raseuki. Biasa poh 10, poh 11 tapuwoe eungkot, tapuwoe gulée u rumoh. Mak ka geupreh. Geumagun. Saboh uroe ujeuen. Trok u keudè Matang ka taduek bak keudè sampoe poh 10, poh 11 hana takeureuja ujeuen. Sehingga ék pike tabeudôh tawoe tacok honda. Trok u rumoh sapeue tan tapuwoe. Geukheun lé mak i rumoh. Kosong that uroe nyoe. Ai kiban han kosong. Kon ka taeu lé gata ujeuen kiban takeureuja. Idroeneuh nyan bék ujeuen han leupah keureuja. Ilakoe kak Ramulah jih lam ujeuen peucok u geuék. Iron cit lakoe bangai. Jameun kon hana rencana keuneuk tem ngon droeneuh ka pulan ka pulen. Pokok jih mak i rumoh pèk-pèk beungéh geuh. Nyan bak watée nyan teungku meutuwah, ayah meutuwah, bék neuplueng. Bék nak duek-duek bak keudè. Ho sikujak teungku ka pèk-pèk mak kudeungoe neutamong ju lam rumoh neudong bak ruang tamu beutimang. Peue kupeulaku na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Weueh keu lé mak, peue azan poh 11. Buet droeneuh. Nyan meunyoe mantong pèk-pèk neutamah azan meudua geuh teuk. Neusambong azan leuhô. Bak ureuëng beungéh geuyue azan. Muadzin ureuëng hebat, watée maté han geuadeueb lé Allah, watée maté han brok manyét lam kubu. Nyang keulhèe, nyang han geuadeueb lé Allah Taala bak kubu, dari bak adeueb kubu adalah, yaitu syahid. Syahid na padum macam. Nyang peurtama, syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé. Lagée lôn peugah bunoe, para sahabat nyang meuninggai watée prang Uhud, nyan syahid donya akhirat. Allah jaga bak adeueb kubu. Nyang keudua, syahid akhirat. Toh teungku syahid akhirat, nyoe kheueh nyang maksud lôn peugah bunoe, ureuëng meuninggai teungoh beuet. Walau ala firasyih geupeugah. Walaupun meuninggai nyan di ateueh teumpat éh. Lagée cuntoh aneuëk lam dayah. Ijih watée suboh hana ék beuet sakét éh. Watée duha hana ék beuet sakét, iéh teuk lam bilék. Watée gak pugoe lé teungku poh leuhô azan seumayang leuhô, "Neuk, neuk, neuk, beudôh neuk, ka leuhô," hana beudôh-beudôh. Ban geu-eu lé teungku ka hana lé jih, ka meuninggai. Sakét éh, han ék beuet éh teumpat éh lam bilék. Nyan meuninggai nyan walau ala firasyih geupeugah. Nyan meuninggai nyan adalah syahid akhirat. Maka mak meutuwah teungku meutuwah, nyan peungajian usahakan beuneujak walau sakét. Teukeudi Allah meuninggai teungoh beuet, nyan adalah meuninggai droeneuh syahid akhirat. Ureuëng syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Teuma peue nyan mantong teungku syahid akhirat? Kon le. Teumasok syahid akhirat ureuëng meuninggai dalam peurjalanan, mupok honda, mupok moto. Syahid akhirat. Óh lheueh nyan teumasok syahid akhirat ureuëng maté kareuna zalém gob. Tawoe dari Matang trok keunan bak blang nyan iseutôb honda, icok honda ikoh takue itiek lam lueng, itiek lam blang. Maté kareuna zalém gob, syahid akhirat. Teumasok syahid akhirat mak meutuwah, ureuëng meuninggai gara-gara mabeutun, ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet? Kon meugiduek ngon pruet raya gob. Tapi meuninggai ipoh lé pruet, maté wab seubab peunyakét lam pruet, meuntah cirét meuninggai, syahid akhirat. Gara-gara lambung meuninggai, syahid akhirat. Oma teungku, kamoe meulasah krueng rata-rata lambung. Sang malam nyoe meucok keusimpulan hana meuubat lé, pucik preh maté. Bék. Sakét lambung neumeuubat, biet han puléh wab lambung abéh umu neuwoe bak Allah, syahid akhirat kareuna maté seubab mabeutun. Toh lom, teumasok ureuëng inong, meuáh lôn peugah, meuninggai seubab meulahirkan. Tanyoe bak tameulahirkan mak, kareuna bayi rayeuk that ataupun hal nyoe hal jih, bak tapeulahé aneuëk nyan abéh umu teuh. Nyan meuninggai watée meulahirkan syahid akhirat, Allah jaga bak adeueb kubu. Meuáh lôn peugah, sekalipun melahirkannya itu daripada hamil yang disebabkan oleh zina. Meunan neutuléh lam kitab Tangkeh. Sidroe ureuëng inong bak meuzina hamil. 2 buleuen cok HP telpon. "Assalamualaikum, cok abang." "Waalaikumsalam. Kiban, sehat neuh?" "Sehat." "Abang, lôn hamil." "Hai hamil kah, pakon ka peugah bak lôn?" "Kon wab droeneuh." "Hai pakon roh lôn roh, pakon wab lôn?" "Uroe nyan buet droeneuh." "Pajan?" "Tragedi 1808." "Kiban roh 1808?" "Tanggai 18 buleuen 8 baroesa." "Hamil lôn." "Teuma?" "Hai uroe nyan neupeugah neumeujanji neumeunikah." Gét. Ipeulon HP, si GAM nyan ibungkôh tah igeuti ban moto Jakarta lheueh. Sehingga lé dara nyan hamil sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, hingga 9 buleuen. Teukeudi Allah bak jipeulahé aneuëk zina bak buleuen keu-9 nyan, teukeudi Allah jih meuninggai, nyan sekalipun geupeugah melahirkan daripada hamil yang disebabkan oleh zina, teutap geukira syahid akhirat, Allah jaga bak azeub kubu. Keucuali meuninggai wab menggugurkan kehamilan, nyan nyang kon syahid akhirat. Peue cit Teungku caheueng payah tapeugah. Sidroe aneuëk dara bak woe kuliah, trok u rumoh sakét meuleuuek-leuuek badan mangén. Geukheun lé mak, "Pakon kakak meuleuuek-meuleuuek that sakét nyoe, mangén nyoe?" "Nyoe mak, walau ujeuen that nyoe hana mantel." "Ah, cicok minyeuk kayèe putéh bah mak urot." Icrup teuk. Lé nyan geuurot teuk bak pruet. Tiba-tiba watée teungoh-teungoh geuurot, geurumpok kreueh bak pruet. "Nyoe pakon kakak kreueh nyoe?" "Hom mak." "Hai nyoe peue hom, peue nyoe ka kreueh?" "Hom." "Peue na sakét?" "Hana mak." "Pakon cit nyoe?" "Hom." "Hai peue hom nyoe peue?" "Hamil lôn mak." "Soe peuhamil keuh?" "Hana mak." "Hai meunyoe hana pakon cit hamil?" "Hana, uroe nyan lôn woe kuliah rhot laptop." "Ma rhot laptop hamil?" Koi peugah lé ngon ba Honda yak peugöt keudeh u Kuta Blang bak Bang Jal bak Ulèe Tutu. Pakon bak gobnyan yak peugöt? Gobnyan na ubeng bungong sajan keuh. Hai. Nyan ilôn aneuëk nyan han kutung bah. Nyan han kutung lôn cuco hana meulintèe. Lôn ureuëng teupandang lam gampông bèk ka seumalèe-seumalèe lôn. Maho kuba man mak nyoe peugugur. Kiban cara, bloe boh aneuëk ngon Sprite blender jép. Ipeulaku teuk lagèe mak yue. Bak ipeubuet ata nyan demi menggugurkan kehamilan teukeudi Allah maté, maté nyan kon syahid akhirat. Peue cit malah maté nyan lam maksiet, tak beuh ataupun tak poh janin nyang hana salah. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, ureuëng nyang syahid akhirat Allah jaga bak azeub kubu, salah satu syahid akhirat, itulah ureuëng meuninggai teungoh beuet. Maka, tanyoe ureuëng beuet nyoe ureuëng mulia, kareuna tanyoe teungoh tapeubuet buet nyang neuamanah, nyang neuwasiet lé Rasulullah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, beudôh mita iéleumé agama. Keupeue teungku tabeuet? Nak carông. Kareuna hana manusia lahé lam donya nyoe nyang carông, keucuali para rasul-rasul Allah. Tanyoe bandum lahé lam kondisi bangai, geupeulahé lé Allah bak mak teuh bangai. Neupeugah lé Allah lam Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Gata neupeulahé lé Allah bak butun, bak pruet mak gata. "La ta'lamuna syai'a," gata sapeue hana tateupeue. Watée lahé tanyoe bangai, nyang na dua boh iéleumé sagai tabah. Nyang peurtama iéleumé cara klik, nyang keudua iéleumé cara piep mom bak mak. Bahkan na bayi kadang watée lahé meuklik hana itu'oh. Bahkan na bayi watée lahé meumom mak hana itu'oh piep, bangai. Tanyoe hana tabeuet, meutamah dara teuh bangai-bangai dara. Muda teuh hana tabeuet-beuet, bangai-bangai jeuet keu muda. Tuha teuh hana tabeuet-beuet, bangai-bangai tuha, maté bangai mantong lagée sot. Ka lôn beuet, teungku, tiep uroe na lôn beuet, padum thon ka? Na 3 thon. Na carông neuka? Na. Bena meutamah carông? Benoe, benoe gadôh bangai. Hék tabeuet-beuet, benoe meutamah carông, bangai, benoe gadôh. Hana lôn beuet, teungku, hana meutamah carông, bangai lagée sot. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum," neupeulahé tanyoe lé Allah bak pruet mak gata, "la ta'lamuna syai'a," sapeue hana tateupeue. Maka beuet mak meutuwah, beuet teungku meutuwah. Nyoe dayah keuneubah almarhum abah, Allahummaghfir lahu warhamhu. Tameudoa beliau beuluwah kubu. Nyoe dayah nyang neukeubah lé beliau nyan keu geutanyoe, uroe nyoe na abi na gurée geutanyoe hinoe, tabeudôh tabeuet. Peulom neupeugah lé abi bunoe tanyoe ureuëng inong tiep seupôt na beuet, ureuëng agam Seulasa, Rabu, Hameh malam 3 malam, beuet teungku meutuwah. Oh, teukeudi neupri sigoe-goe hana masalah. Huduru majlis alim afdalun min salati alfi rakaah. Hadir bak majlis iéleumé teungku meutuwah leubeh afdal daripada seumayang sunat 1000 rakaat. Ék taseumayang sunat 1000 rakaat han ék. Jangankan 1000, 20 rakaat lam Ramadhan paké ngon Teungku Imum. Droen Teungku malam singoh bék lé dong. Nyoe na peuleueh poh 10 hai koi ikot droen ilôn. Bit miseue dikeue hana geudong laén, gobnyan cit tajak balapan. Nyang 20 han taikot lé, lambat. Apalagi 1000 rakaat. Tapi hadir pada majelis ilmu, taduek lam meulasah, lam musala sijeuem siteungoh menjelang maghrib tabeuet, nyan pahala tanyoe leubeh le ketimbang adalah taseumayang sunat 1000 rakaat. Meunyoe reutak-reutak Jumat geutanyoe nyoe, padum thon tapeusapat baru na seumayang sunat 1000 rakaat. Meuteungoh thon gohlom teuntée na Teungku. Tapi hadir pada majelis ilmu afdal, leubeh le pahala daripada taseumayang sunat 1000 rakaat. Maka beudôh Teungku meutuwah, mak meutuwah, jak jak mita iéleumé. Dayah nyang kana neuseumeubeuet lé Abi, indahkan peraturan, uroe nyoe tahadir geutanyoe taikot iéleumé, tamita iéleumé, taikot beuet, insya Allah tanyoe akan jeuet keu ureuëng nyang muphom iéleumé agama. Iéleumé keu peureulée that. Pakon peureulée that iéleumé Teungku? Alatun lil amal, sebagai alat geutanyoe dalam beramal. Taseumbahyang amalan, meunyoe hana iéleumé han sah seumayang. Puasa amalan, hana iéleumé han sah puasa. Umrah haji amalan, hana iéleumé han sah haji dan umrah. Alat sebagai beramal adalah yaitu iéleumé. Hana iéleumé seumayang han sah geutulak lé Allah. Maka neupeugah lé Ibnu Ruslan dalam saboh syair beliau, peue neupeugah, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Taberamal hana iéleumé mardud la tuqbalu. Seumbahyang hana iéleumé ék sah seumayang nyan? Han. Uroe nyoe taseumayang na maksiet mantong tapeubuet, beuhe tapeugah ayat Quran salah. Padahai seumayang tanyoe do salah. Geupeugah lé Allah lam Quran, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sembahyang akan icegah ureuëng nyang peubuet seumayang daripada buet keuji dan buet mungkar. Taseumayang ka lheueh tapi buet keuji buet mungkar mantong tapeubuet. Na ureuëng teujeuet kheun, ayat nyan salah Teungku. Kon salah ayat, seumayang droen hana timang. Teuma Teungku ék mungken seumayang lôn hana timang, kiban han mungken meunyoe hana iéleumé? Ék na teuma uroe nyoe Teungku ureuëng seumayang han sah dum. Han sah bak geupeubuet rukon, han sah bak geupeubuet syarat. Nyoe meu'ah lôn peugah. Tanyoe sigohlom taseumayang na syarat limong boh. Salah saboh daripada limong boh syarat, wajéb suci badan daripada hadah rayeuk, hadah ubeut. Hadah rayeuk suci ngon manoe junub, hadah ubeut suci ngon meuwudhu. Dalam berwudhu ada enam fardu, empat basah, dua kering. Nyang basah neupeugah lé Allah lam Quran, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Meunyoe taneuk seumayang, rhah wajah, rhah jaroe hingga singkée, rhah seubahagian ulée, rhah dua gaki. Nyata neupeugah lé Allah lam Quran empat basah. Dua kering. Toh nyang kering, niat dan tertib. Watée tatueng seumayang, na tom taculok niet lam kulah? Hana, niet pane na taculok lam kulah, hana tarhah jilati teuh niet. Nyang phon wajéb rhah muka. Nyoe meu'ah lôn peugah. Bila ka muphom jeuet keu iéleumé ulangan, bila hana muphom jeuet keu iéleumé tambahan. Bak masalah rhah muka na batas Teungku. Na batas mak. Ilôn ngon mata ulée lôn kalon. Teuh jak Jumat, saboh watée Teungku, lôn adong bak kulah. Peue Teungku nak tueng seumayang? Kon. Luwa ureuëng tueng seumayang bak kulah. Brok that akai neugoe, bah bubrok i keudeh. Nak lôn tu'oh peugah ateueh mimbar Jumat. Saboh watée, lôn dong bak kulah, trok ureuëng ka putéh ôk, ka tuha gah. Geutueng seumayang, geucok ié meunoe. Rab geurhah. Artinya cara rhah muka gobnyan hana geurhah lagée meutuléh. Artinya batas muka nyang geupeugah wajéb rhah hana geurhah. Nyan meunyoe tatanyong, "Abu Wa, peue hana neutueng seumayang?" Jawaban pasti tinggi. "Peue buta kah na ka eu muka lôn bulut?" Nyang meunan jawaban. Nyan meunyoe tatanyong teuh muka nyang wajéb rhah hana meubri peugah. Nyoe muka nyoe na batas mak, na batas. Lam kitab bék rayeuk that tapeugah, lam Bajuri geutuléh, "Wa hadduhu," bermula batasnya muka, tulan nisbah panyang. Rot ateueh teumpat timoh ôk, rot miyueb lahyaini. Rot ateueh teuh batas kulét muka, pat itimoh ôk phon. Ha. Berarti hinoe phon muka kulét. Maka han sempurna rhah muka rot ateueh meunyoe hana keunong ôk, maka teumasuk dalam la budda minhu geupeugah. Wajéb nyan. Watée rhah muka wajéb keunong ôk, meunyoe hana keunong ôk, hana keunong kulét ulée, han abéh bulut. kulét muka rot ateueh. Iseuôt ureuëng gampông Meunasah Krueng, Teungku, ilôn ôk idéh bak teungoh ulée, phon puih idéh phon muka lôn. Ai droen laén bab sidroe. Nyang biasa 'et na, rot miyueb lahyen. Apa itu lahyen? Utumen geupeugah. Dua tulang yang pada tulang itu tumbuh gigi sebelah bawah. Mukaddam meusapat bak keueng, muakhar nyoe ho yub keu teupông punyueng. Ci neugeue sigoe. Nyang kreueh nyoe, ci neumat sigoe. Ata droen ka talông. Nyang wajéb. Maka geutuléh, la budda. Han jeuet han bak watée tueng seumayang beukeunong kulét ulée, beukeunong ôk, na abéh keunong kulét rot ateueh bak muka. Beukeunong punyueng wie uneuen, beukeunong keueng, seureuta beukeunong binéh takue na abéh bulut tuleueng nyoe. Maka watée tacok ié taputa beukeunong bak ulée, beukeunong wie uneuen punyueng, tarek keunoe beukeunong keueng, beukeunong takue, tulak keunoe sigoe, tulak keunoe sigoe. Meunan lah cara beuruduk nyang beuna. Meunyoe kon meunan tameuuduk, han sah uduk. Watée han sah uduk, han sah seumayang, Teungku. Óh lheueh nyan gohlom berbicara tentang masalah rukon seumayang. Rukon seumayang 13, peurtama niet, nyang keu-13 teurtib. Nyan peurtama niet dua berdiri lhée teukeubi. Na ureuëng kareuna muphom that nyang keu-13. Peue treuk rukon seumayang keu-13? Teurtib. Peue treuk makna teurtib? Nyang awai tapeuawai, nyang dudoe tapeududoe. Nyan dari phon ju geupeuteurtib. Peurtama niet, geuniet lhée. Seungajan seumayang peureulée leuhô beurakaat hadap kiblat kareuna Allah Taala. Keudua, berdiri, geudong teuk. Bunoe watée geuniet meu'en. Keudua geudong, keulhée geuteukeubit teuk, Allahu Akbar. Nyan salah ubat. Padahai makna teurtib nyang geupeugah bak rukon keu-13 seulaén tiga nyang peurtama. Peurtama niet dua berdiri lhée teukeubi hinan hana geuyue teurtib, kareuna lhée macam nyan meusigoe keujadian jih. Antara takbir, mulot ibaca Allahu Akbar, tuboh berdiri, até iniet. Nyan meusigoe ban lhée jih. Ikeue nyan barô tapeuteurtib sampoe 13. Watée niet seumayang mak peurati beugét. Meunyoe seumayang fardu wajéb na kasat ta'rad ta'yin. Seungaja lôn seumayang kasat, peureulée, ta'rad, suboh, ta'yin. Nyoe meuáh lôn peugah. Saboh watée almarhum meutuwa lôn, ayah tuan lôn mak, nan seumeubeuet-seumeubeuet ureuëng inong beuet Quran. Seumbari neupeubeuet Quran, neupeugah lé bab seumayang beuôt. Sehingga bak watée nyan neuceurita lé ayah bak kamoe, saboh uroe neuyue niet di seumayang, bak ureuëng inong deungoe beuet ci niet seumayang. Sengaja seumayang suboh, sengaja seumayang leuhô, sengaja, mandum niet. Geubeudôh ayah geutuléh di papan tuléh, rab geutuléh. Geutanyong, na saban ata neuniet lé ureuëng droen ngon lôn tuléh? Beda, Teungku. Meunyoe beda peue haba? Nyan nyang lôn tuléh nyang beutôi, nyang neuniet nyan salah. Meu'ah geuklik ureuëng inong nyan. Umu ka tuha niet seumayang hana beureh, seumayang meusaboh han timang. Pakon? Wab tilat beulajar ilmu agama. Ka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn. Nyoe keuseumpatan. Dayah nyang na bak tanyoe nyoe teumpat mita iéleumé. Lé geutanyoe mak, cok watée keuseumpatan, bahkan lagée neupeugah lé Abi, seupôt na neuseumeubeuet, peuet seupôt usahakan beumeurumpok jak. Eu teukeudi seumula, woe blang bawai, beuet lasa. Eu teukeudi neumeukat, tôb keudée lé siat, eunteuk lheueh mugreb meukat lom. Ataupun neuwoe kantô magun teuk lheueh mugreb, jak beuet lé siat. Ka hana meurumpok beuet ban peuet uroe, siuroe, dua, silahkan hadir bak majelis iéleumé, supaya nak na iéleumé, nak na alat geutanyoe dalam beuramal. Peureulée tabeuet fikih, nak sah cara taibadah. Peureulée tabeuet tasawuf, nak tatuoh jaga pahala-pahala ibadah. Peureulée tabeuet tauhid, nak tateusoe soe zat nyang geutanyoe seumah, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lhée boh iéleumé nyoe peureulée, Teungku. Pakon peureulée? Setiap manyét tamong kubu tanyoe maklum bahwa akan trok dua droe malaikat, Mungkar dan Nangkir, akan geutanyong nam boh peurtanyaan lagée geupeugah lam talqin. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? "Ma dinuka?" Toh agama gata? "Ma kiblatuka?" Toh kiblat gata? "Ma imamuka?" Soe imum gata? "Man ikhwanuka?" Soe syedara gata? Nam boh peurtanyaan nyan neupeugah teujawab deungon lhée boh iéleumé, Teungku. Lam tauhid, geupeurunoe tanyoe teuntang siapa Allah dan teuntang siapa Nabi geutanyoe. Lam tauhid berbicara teuntang Allah, sifeuet wajéb, mustahil, harus. Lam tauhid berbicara sifat, wajéb bak Nabi, harus dan mustahil pula. Maka meunyoe na tabeuet tauhid dua boh peurtanyaan, peurtama, "Man rabbuka, man nabiyuka?" Jeuet tajaweueb. Tapi meunyoe masa udeb hantom peureunah neudeungoe tauhid, nyan "Man rabbuka, man nabiyuka" han leupah neujaweueb, Teungku meutuwah, mak meutuwah. Kon Teungku lôn kupeusan bak Teungku Imum watée keuneuk maté, peue neupeusan? Ituléh jawaban, geupriek keu keureutah nyan lé malaikat. Ngon ileumèe teujawab. Lam fikih teujawab ma kiblatuka, ngon tasawuf teujawab man ikhwanuka, soe syedara gata. Lôn teungku lhèe boh ileumèe nyan, alhamdulillah na lôn beuet tiseupôt inoe bak dayah. Teuma teungku BO, putra, na payah tameurunoe basa Arab bacut. Keupeue? Nak tateupeue arti watèe geutanyong man rabbuka, bèk enteuk payah tatanyong peue arti nyan malaikat. Hana payah. Pakon hana payah? Lam kitab I'anatut Thalibin bèk na salah muphom, na geutuléh, "Wa yakunu bihasabi lughati." Pertanyaan malaikat lam kubu sesuai dengan logat bahasa si manyét. Bèk na salah teuingat lôn meunan sang. Meuninggai awak Inggréh, basa Inggréh geutanyong. Man rabbuka, awak Arab meuninggai. Meuninggai awak Aceh, basa Aceh, soe Tuhan keu kah. Meuninggai awak Jawa, basa Jawa. Meuninggai awak Cina, basa Cina. Meuninggai awak Takengon, awak Gayo, basa Gayo. Saheun Tuhanmu, soe Tuhan keu kah. Wa yakunu bihasabi lughati, hana payah meurunoe basa Arab. Pertanyaan malaikat sesuai bahasa si manyét. Nyang peureulèe tameurunoe, soe Allah, soe Nabi. Pat tameurunoe? Lam tauhid. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureueng syik lôn, beulajar ilmu. Tanyoe meunyoe hana tabeuet mak han muphom, cara ibadat han bèrèh, pahala ibadat han meukeumat bak tanyoe han tinggai, Allah hana taturi meunyoe hana tabeuet teungku meutuwah. Uroe nyoe na ureueng nyang hana turi Allah, hana ituri keubiet buet, turi meunan-meunan sagai. Sehingga uroe nyoe na ureueng nyang beuhe peugah, putra Allah neuduek di ateueh arasy. Ba ayat Al-Qur'an lom, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa," Allah bersemayam di ateueh arasy. Na ureueng nyang beuhe peugah Allah na jaroe, iba ayat lom, "Yadullah fauqa aidihim," tangan Allah di atas tangan mereka itu manusia. Na ureueng uroe nyoe nyang iteujeuet peugah Allah na muka, ngon ayat imeudali, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram," kekallah wajah Allah dzul jalali wal ikram. Padahai banmandum nyan ayat mutasyabihat nyang salah dipahami makna secara tekstual. Beulajar, meurunoe mak meutuwah. Meunyoe sayang keu Rasulullah, ingat pesan beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah ileumèe dari ayunan hingga liang lahat. Mak, beuna beuet. Ayah meutuwah neujak bak beuet. Óh lheueh nyan aduen lôn nyang muda-muda dun meutuwah lakèe watèe bak abi jak beuet. Aneuk muda lakèe beuet bèk sabat ngon ureueng tuha. Ureueng tuha Seulasa, Rabu, Hamèh, tanyoe muda pakat beuet malam-malam Minggu. Keupeue teungku aneuk muda beu beuet? Aneuk muda pageue gampông. Göt gampông ngon göt ileumèe aneuk muda. Reuloh gampông meunyoe aneuk muda reuloh ileumèe. Tanyoe nyang muda dua uroe teuk tameukeuluwarga. Peurumoh hana tatu'oh atô, aneuk hana tatu'oh jaga singoh meunyoe hana ileumèe. Tameukawen hana ileumèe, salah-salah ipeungeut lé peurumoh. Nikah uroe Hamèh, malam Jumat, woe phôn bak peurumoh. Trok u rumoh dara barô ipeugah, "Abang, lôn malam nyoe halangan." Mampu gata nyan, peugah lé gurèe lôn han jeuet. Mai lôn ho kujak kawoe lom bak mak, bèk neuéh keue teubintéh ju. Tawoe Jumat ukeue kiban dek, halangan. Tawoe lom Jumat ukeue kiban, kali ka manoe, gohlom mantong halangan. Peue halangan lom, halangan barô. Padub uroe ka 18. Kok trép halangan kah sadum ngon jeulamé lôn ba 18 manyam? Hana ileumèe peungeut lé peurumoh. Tapi meunyoe na ileumèe hase. Peue lom? Halangan. Padub malam kah? 18. Nèk keuh. Halangan paleng bagah siuroe simalam. Biasa 6 uroe 7 uroe, paleng trép 15 uroe, mang 18 malam peue halangan lom. Beudôh nyang manoe. 18 manyam geuba jeulamé keuneuk peungeut lôn, gob bulèe-bulèe dada tinggai jong u bagi u. Aduen meutuwah belajar ilmu agama. Adoe nyang dara-dara juga beuna beuet. Aneuk dara nyang jak-jak kuliah, nyang keureuja uroe, beuet adoe meutuwah. Nyang ka mungken jak beuet malam, SMA, SMP, SD ka jak beuet malam. Tanyoe nyang ka takuliah han mungken tajak tiep malam, peugah bak abi hinoe, "Abi, neubi gurèe keu kamoe sidroe, bèk neuseumeubeuet sidroe neuh. Kamoe gurèe muda mantong." Aneuk dara beugurèe muda seumeubeuet. Bila peureulèe nyang gohlom kawen nyang na hi siangén. Nyan han lheueh meusalah nyoe beuet. Nyoe peungalaman lôn peugah. Ilôn di Krueng Simpo mak, 2017 kheun ureueng nyoe bak lôn, "Keu Fadil, aneuk dara urosan droeneuh." Gèt lôn peugah. Lôn mantong dayah lam Blaih Deh. Woe Krueng Simpo teungoh lhèe, seumeubeuet sampoe poh 4 sijeuem teungoh. Balèe beuton cukôp raya. Brat rayeuk balèe beuton, leubeh rayeuk bak balèe nyoe. Peunoh iduek keulileng. Payah tamah saf bak teungoh. Lôn bloe jilbab seragam 60 ôn han sép. Kon cuma Aneuk Krueng Simpo, gampông sampéng nyan ijak. Bahkan na gampông di Juli Bukét Mulia nyang jiôh ngon Krueng Simpo 5 kilometer, uroe Minggu lôn seumeubeuet ijak. 2017. 2018 ban lôn keuluwarga lôn ka hana ijak beuet lé. Artinya galak ibeuet teungku gohlom kawen. Berarti kon jak beuet teungku, jak eu teungku, bah meunan nyan keudeh, soe tu'oh bah eu nyan keu lakoe. Kam tamah gurée cit gampông tanyoe. Aneuk dara bék takarat, pakat beuet ngon ureuëng tuha seupôt, hai jak. Hai jak. Kakak, kajak beuet iho mak ka leupah lé seumayang asa that nyoe. Geupeugah uroe nyoe beuet bab hét ngon abi, kajak nak muphom keuh. Ha, ék teungku. Hai kajak bak beuet pun ha ék. Ka hana kajak tiep uroe, siminggu sigoe mantong. Engkau ha ék tajak teungku. That takarat ikheun neujak droeneuh. Kah kujak kon lôn, engkau neujak droeneuh siuroe. Neu-eu trok bak pintoe musala peue keujadian, bée balsem subhanallah. Hai tanyoe tuha buet droeneuh kah? Ha. Aneuk dara ka meunan, beuet sabe-sabe dara jih. Nyang ka rayeuk-rayeuk, meunyoe nyang SMP, SD nyan ka ijak tiep malam inoe. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, kembangkan ilmu, itulah dengan cara tamita ileumé. Hayatul Islam bil ilmi, udeb Islam nyoe adalah dengan tatem peudong, tatem mita akan ileumé. Meunyoe uroe nyoe tanyoe han tatem beuet lé, Islam nyoe gadôh. Teuingat lôn tuan almarhum di Blang Blahdeh Abu pernah geukheun, apabila uroe nyoe maté dayah di Aceh, uroe nyoe akan gadôh ahli sunnah wal jamaah di Aceh. Meunyoe ureuëng Aceh han tem peuduli lé keu Islam, Islam akan ibeurangkat di Aceh. Spanyol, Andalusia, kiban lam seujarah tameurunoe bak sikula. Kiban hayu Islam di Spanyol watée nyan luar biasa. Masjid nyang cukup meugah luar biasa bak watée nyan, karena ureuëng Spanyol watée nyan hana peuduli lé keu Islam, maka Islam diberangkat dari Spanyol. Masjid kebanggaan orang Islam ketika itu, Masjid Cordova, naudzubillah, uroe nyoe dipeugét sebagai museum gereja. Nyan hana mustahil, teungku meutuwah. Masjid Raya Baiturrahman tameulakée bék. Hana mustahil. Apabila ureuëng Aceh han tem peuduli lé terhadap agama, Islam akan berangkat. Al-Islamu gharib, Islam pada dasarnya aneh. Wa sayaudu gharib, akan kembali Islam nyoe aneh. Uroe nyoe ka na ureuëng peugah, kolot that meunyoe meunan huköm. Uroe nyoe na ureuëng peugah, alat musik han tabi, ipeugah kolot that, hana maju sagai. Ka dianggap uroe nyoe watée tapeugah han tabi nyan ipike aneh. Akan na ureuëng singoh akan ipeugah putra nyang pula-pula bingkui lam meulasah, seumayang dianggap aneh. Islam pada dasarnya aneh, akan kembali aneh neupeugah lé Rasulullah. Maka Islam nyoe han udeb meunyoe hana tapeuudeb deungon cara tamita akan ileumé-ileumé Islam, teungku meutuwah, mak meutuwah. Maka, meunyoe cinta, sayang tanyoe keu Rasulullah, mari taikot peusan beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. Adoe meutuwah nyang dara-dara, adoe lôn beuet beusunggoh. Aneuëk dara peureulée beuet pakon, kareuna dua uroe teuk jeuet keu dara barô. Dara barô dalam agama geuyue piléh nyang na lapan boh sifeuet lagée meutuléh lam kitab Jawoe. Salah saboh sifeuet dara barô geuyue piléh, dialah nyang memahami ilmu agama. Dara barô tacok teungku meutuwah, aduen meutuwah nyang muphom tauhid, fikah dan tasawuf. Meunyoe peurumoh tanyoe hana muphom ileumé agama, yang pertama dia akan menyusahkan suaminya, yang kedua dia tidak mampu mendidik akan anak-anaknya. Peurumoh nyang hana muphom akan ipeuhék lakoe. Peurumoh nyang hana muphom akan han itu'oh didik aneuëk singoh. Maka mita dara barô nyang muphom agama, maka adoe lôn nyang dara-dara beudôh beuet beusunggoh adoe meutuwah, supaya tanyoe jeuet keu dara barô pilihan agama. Nyang keudua, dara barô geuyue piléh nyang gét akhlak. Pakon? Kareuna bak gét akhlak nyan lah teubina rumoh tangga nyang sakinah, mawaddah warahmah. Nyang keulhée dara barô geuyue mita adalah dara barô nyang lagak rupa, tapi lagak nyan meunurot droe teuh relatif. Teuta-eu ka meugeudhom jantong ka jeuet, bék tanyong bak gob. Teuta tanyong bak gob ipeungot teuh. Likot dayah nyan kiban meunurot droe keuh lagak, hana, tasin icok keu jih. Bék tanyong bak gob jih. Dan mita ureuëng inong nyan meunurot droe, teutari meunurot ka jeuet, kareuna nyang eu siuroe seupôt droe teuh kon gob. Dan bék neumita dara barô nyang brat that-that lagak. Kon nunggu galak ku seleb ilong bék. Lagak that jih bék. Putra neupeugah lam kitab, meukruh meukawen ngon ureuëng inong nyang brat that tari. Ilat dua boh. Nyang peurtama, ureuëng inong meunyoe brat that tari akan sombong. Nyang keudua, meunyoe ureuëng inong brat that tari akan ramé ureuëng agam nyang kalon ateueh peurumoh tanyoe. Jinoe meuáh tapeugah, tanyoe tameukawen ngon awak cot bukét ataupun cot iju. Kôb lagak jih. Tapuwoe keunoe meulasah krueng, hana barang nyang tari lagée jih. Nyoe teuh taba bak nujoh, taba bak pesta teuka sombong lam até. Kan lôn lah nomor sa, inoe laén keuh hi meuteumupok mandum. Nyang keudua, ureuëng inong meunyoe brat that tari, ramé ureuëng kalon. Tanyoe tabeurangkat dari gampông Lasah Krueng, tateubiet u Matang, tapajoh sa, peuna ni gorengan kadang keudeh rab halte rot timu. Jalan kok brok, itanyoe lakoe ba honda eu jalan brok. Pat lubang tawék keunoe tawék keudeh. Peurumoh tanyoe likot silagak, soe eu ureuëng agam. Bina ureuëng nyang binéh jalan mandum tahe teuh peurumoh tanyoe. Maka meunyoe judo droeneuh geubri lé Allah tari, usahakan yue sôk cadar. Hai tem teungku peugah na ijak u dayah, peusôk helm. Teuba u keudè peusôk helm. Hai tem teungku peugah seuuem hana salantas, inoe hana razia, peue tasôk helm. Bloe moto kaca itam, peudeb AC hana seuuem dalam. Hana soe eu ta-eu keudroe teuh. Brat lom teungku hai tabloe. Ka keuh meunyoe cadar hai tem sôk, helm hai tem sôk, hana péng bloe moto kaca itam, peusôk plastik itam ulée ba u keudè. Nya, mita ureuëng inong nyang lagak, tapi meunurot droe teuh, bék lagak that. Óh lheueh nyan nyang keupeuet, geuyue mita dara barô nyang murah jeulamé. Khairun nisa, seuneugét-neugét ureuëng inong, ahsanahunna wujuha wa arsakhahunna mahura. Ureuëng inong nyang gét adalah ureuëng inong tari dan murah jeulamé. Tapi uroe nyoe han meurumpok. Han meurumpok. Lagak beumurah han meurumpok. Uroe nyoe nyang lagak-lagak nyan seb meuhai-meuhai tu. Seb meuhai-meuhai. Padahai ureuëng inong nyang gét adalah ureuëng inong tari dan murah jeulamé. Inoe padum uroe pasaran? Bék meuhai-meuhai that. Peukawen aneuëk kon meukat. Peukawen aneuëk sunnah Rasulullah kon meukat. 10 manyam, 12 manyam, yum meuh uroe nyoe jok aju hana poh. Bék na peugah 40. Gurée seumeubeuet bak dayah, geutanyong aneuëk droeneuh, "Umi, sinyak padum jeulamé?" "Pakon nak tanyong sinyak lôn droen?" "Kon jih murit lokal lôn ko. Galak lôn sang." "Padum jeulamé si kakak?" "Mupakat ngon yah teungku 40." "40 peue?" "40 manyam." "40 manyam takali 4 juta, 120 juta. Kamoe teungku bak meudang rhot jakrong. Buet linto ék u miseue. Padum jeulamé 40, saboh Aceh kontrak u han meurumpok jeulamé." Meuhai-meuhai that mak. Hana gét iji meuhai-meuhai that jeulamé, hana gét. Mim barkatil mar'ah, tanda ureuëng inong beureukat lhée geupeugah. Sir'atu tajwid bagah kawen, sir'atu rahimah lheueh kawen bagah hamil, wa yasirru mahurah watée meukawen murah jeulamé. Bagah kawen, lheueh kawen bagah hamil, watée meukawen jeulamé murah, nyan tanda ureuëng inong beureukat geupeugah lé Rasulullah. Peulom mak, nyoe meu'ah lôn peugah. Kadang-kadang nyang lakée aneuëk droeneuh gurée seumeubeuet inoe bak dayah, nyan bék meuhai that. Geujak u rumoh kareuna mungken nyan lokal jih. "Umi, peue jeuet lôn tamah silop inoe rumoh nyoe?" "Bék lé teungku, seb jai ka silop han lôt bak rak." "Kon nyan hai umi bangai. Si kakak jeuet lôn lakée." "Keupeue na?" "Hai reuncana lôn nak meukeuluwarga. Lôn kalon sang meukeunong carông si kakak ibeuet lokal lôn, lôn seumeubeuet lheueh mugreb." "Oh jeuet teungku, jroh that meunyoe meunan tujuan teungku. Teuma lôn mupakat ngon yah ilée." Nyan watée teungku lakée bék meuhai that. "Pakon bék meuhai teungku? Kamoe teungku hana péng. Lôn ureuëng dayah, meuwakili ureuëng dayah, lôn malam nyoe kamoe hana péng. Beutôi. Kamoe meuduek i dayah raseuki kamoe bak ureuëng maté. Nyoe, ilôn watée blang blah déh péng ét glah tujoh geukirém lé ayah. I ateueh glah tujoh hana geukirém lé péng. Pane cit péng neupajoh teungku, neupajoh bu pane péng, bak ureuëng maté. Jak seumayang jeunazah. Jok péng 20 ribée sigoe seumayang. Beuet bak kubu. Tulak fidyah. Samadiyah tamat. Man nyan-nyan péng ék-ék tabloe meuh mai-mai that. Raseuki ureuëng dayah bak ureuëng maté. Maka pernah geukheun lé Abiya Ruhul Mudi, bak watée ureuëng dayah hana lé péng, Allah akan geupeumaté ureuëng sampéng dayah. Nyang beuleuheun nyan. Artinya, mak meutuwah, peukawen aneuëk bék meuhai-meuhai that. Singoh lheueh meukawen mudah raseuki. Ar-rizqu yazdadu bin nikah, neupeugah lé Rasulullah. Raseuki nyoe meutamah lheueh tameunikah. Iltimasu rizqa bin nikah, carilah rezeki itu dengan menikah. Sigohlom tameukawen hana péng, lheueh meukawen insya Allah mudah rezeki. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, peukawen aneuëk bék meuhai-meuhai that jeulamé. Keumudian nyang keuselanjutnya, nyang keulimong, dara barô geumita nyang gét nasab. Keupeue? Ureuëng Aceh geukheun, kiban u meunan minyeuk, kiban mak meunan aneuëk. Meu'ah lôn peugah, gét aneuëk kon bak kamoe lakoe mak meutuwah, gét aneuëk bak ureuëng inong. Kamoe lakoe saleh, kamoe lakoe taat, kamoe lakoe jroh malém that-that. Tapi meunyoe peurumoh kamoe burông tujoh, aneuëk burông lapan ibeudôh. Óh lheueh nyan geumita dara barô nyang ramé lam keuluwarga. Adék padum rumoh, alhamdulillah bang kamoe 11 saboh klub bola, cok sidroe. Bék meukawen nyang sidroe rumoh. Uroe nyoe aneuëk muda cukôp yo, teutap imita aneuëk saboh alasan maté ma maté yah rumoh keu awaknyan. Meunyoe nyang 11 rumoh hai teujeuet, bahkan ka lheueh tunangan ilakée pulang. Hana jadeh lé goe lé keudeh u Krueng Due. Pane jadeh Teungku, guwong keu imum baroesa kutanyong 11. Neukira aju. Geumulôh tabloe 2 kilo meuiku hana rumpok bajôh. Adoe bubena brôk ulée Teungku sigoe-goe raba dua krek. Bukan masalah han meurumpok bajôh iku mulôh. Tapi tameukawen ngon ureuëng nyang ramé lam keuluwarga mudah punya keuturonan. Óh lheueh nyan nyang keutujôh, neupeugah bahwa mita dara barô nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga, óh lheueh nyan geumita dara barô lom nyang mantong gadis, bék meukawen ngon janda, bék gadoh afai Yamaha seulalu di depan. Adoe meutuwah nyang peureulée lôn nak peugah nyang phon, itulah dara barô pilihan agama, dialah yang bisa memahami akan ilmu agama. Tauhid bèrèh, fiqah bèrèh, tasawuf bèrèh, nyan cok keu dara barô. Maka adoe lôn beuet beusunggoh beuseumangat, kiranya tanyoe singoh watée tameukawen lhée boh iéleumé nyan seuleusai, maka tanyoe rôh lam ureuëng inong nyang geuyue piléh bak ureuëng agam oleh syariat Allah, oleh agama. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, meunyoe sayang keu Rasulullah, beudôh ikot peusan beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Nyang terakhir, duek meudah? Jeuem tapi kai teungoh 12. Saboh teuk. Meunyoe sayang dan cinta keu Rasulullah, mari siat taikot peusan terakhir beliau. Ketika Rasulullah keuneuk wafeuet, nyawöng ka trok bak dada. Iteubiet bak babah Rasulullah kalimat, "As-salah, as-salah, as-salah," seumbahyang, seumbahyang, dan seumbahyang. Rasulullah neupeusan bahwa hanjeuet keubah-keubah seumbahyang. Geuyue seumbahyang. Tanyoe ayah, tanyoe mak, bék keubah-keubah seumbahyang. Tanyoe aduen nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, bék keubah-keubah seumbahyang adoe meutuwah. Tanyoe ureuëng inong mak, tieb buleuen halangan, seb ngon nyan mantong tinggai seumbahyang, bék lé tatamah pré. Lam sibuleuen 30 uroe, halangan 7 uroe, 6 uroe, seumbahyang 23 uroe, 24 uroe, ka seb pré ngon halangan, bék lé tamah pré. I kamoe agam meupré sigoe-goe wajar hantom pré. Tapi hanjeuet, desya teuh. I tanyoe agam pajan barô jeuet pré seumayang? Keutika tuboh kamoe balot nyang ija gafan, meuhan hana pré seumayang. Ureuëng inong na pré watée halangan. Meuhét 7 uroe, bahkan nyang 15 uroe meuhét, 15 uroe pré. Seumayang nyang tinggai lam halangan hana geuyue kaba. Pré tek-tok, pré bu, pré rukok-rukok. Kiban sayang Allah keu tanyoe inong, maka adoe meutuwah, bék lé takeubah-keubah seumayang, ka seb tapré ngon pré halangan, bék lé tamah-tamah pré. Nan deungoe mak? Bék keubah-keubah seumayang. Tahawun bisalah, anggap remeh seumayang menjadi sebab su'ul khatimah. Tanyoe meunyoe hana taseumayang hana amalan, hana amalan. Tawoe bak Allah hana taba sapeue. "Man dakhala qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng tamong kubu hana iba amai, saban lagée ureuëng jak u laôt hana iba peurahô. Peue teujadi hana taba peurahô u laôt? "Fayaghriqu gharqan syadida," dia akan tenggelam yang bersangatan. Benan raya laôt. Talangu siteungoh jeuem, sijeuem abéh ayu, ipoh lé umbak buhuk maté teuh. Tatamong kubu hana taba amai, tanyoe akan dok akan buhuk dalam azeueb malaikat Allah. Óh lheueh nyan lom, lé geutanyoe seumayang bék keubah-keubah. Kareuna seutiap manyét tamong kubu, di mana sigohlom trok malaikat Mungkar wa Nangkir neupeugah lam saboh kitab, akan trok peuet boh apui. Apui peurtama akan ipeuleuet lé pahala seumayang, apui keudua akan ipeuleuet lé pahala puasa, apui nyang keulhée akan ipeuleuet lé pahala seudeukah, apui nyang keupeuet akan ipeuleuet lé pahala saba. Bayangkan Teungku meutuwah ureuëng syik lôn, meunyoe udeb hana taseumayang, apui nyang keuphon nyan soe keuneuk peuleuet? Angoh tuboh teuma. Angoh tuboh dalam kubu. Maka nyoe tatulông peugah-peugah. Beujeuet tanyoe bandum keu peundakwah, peugah bak aneuëk, peugah bak keuluwarga, bahwa seumayang bék keubah-keubah. Menjadi sebab su'ul khatimah meunyoe tanyoe hana taseumayang Teungku. Maté han seulamat iman. Neupeugah lam saboh kitab, kheun seubahagian ulama, na peuet boh amalan, na peuet boh seubab buet nyang bila maté tanyoe su'ul khatimah, han seulamat iman, peuet boh. Nyang peurtama akan su'ul khatimah apabila geutanyoe lam udeb jeuet keu syarbul khamri, tukang jieb arak, jieb khamar, piep sabu-sabu lam udeb, maté su'ul khatimah. Nyang keudua, maté su'ul khatimah, Tanyoe lam udeb menzalimi akan ureuëng-ureuëng laén, jeuet keu tukang ilanya-ilanya gob. Teumasok tapeulara manok, toh ék bak trah rumoh gob manok tanyoe, nyan po manok zalem nyoe. Itanyoe tameukat kupi, tameukat mi, tameukat peue nyang tameukat. Ie seuneurhah pingan, ie seuneurhah glah. Watée tôb kidée malam ateueh aspal taruwah. Aspal nyan nyoe ata nèk teuh. Ata peumeurintah nyan ipeugét nak mangat ijak masyarakat. Itanyoe ie seuneurhah ateueh aspal. Aspal meunyoe seuréng keunong ie brok. Musém ujeuen reuloh jalan keunong ie. Maka taruwah-ruwah ie seuneurhah brok jalan. Tanyoe nyang ruwah-ruwah ie seuneurhah ateueh jalan, geukira zalem, naudzubillah, tawoe bak Allah su'ul khatimah. Le keujadian nyan. Seb le taeu lam gampông, pat teungku hideh hinoe hom. Sang saban cit gampông hideh meusambong gampông hinoe. Óh lheueh nyan lom, teumasok zalem, meuáh lôn peugah, ajang pilkada uroe nyoe nanggroe. Igob ilhat spanduk bubé raya sapo bak jalan. Rab bak meuria nyan ilhat spanduk, hana seunang teuh. Kareuna nyan kon nomor piléh tanyoe, pih tanyoe tapiléh nomor 5. Nyang meulhat spanduk nyan nomor 7, tacok parang trak, tapriek spanduk gob, zalem. Nyan harta gob nanggroe. Igob iprin 1 juta, igob iprin 500, harta deh. Tareuloh lé geutanyoe, ék beungéh dih, beungéh. Nyan uroe kiamat, tanyoe nyang reuloh spanduk gob, geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah. Geulakée tanggong jaweueb lé Allah singoh uroe kiamat. Maka bék sampoe teungku meutuwah, mak meutuwah, uroe kiamat singoh bak watée manusia sibok seutôt Rasulullah jak lakée syafaat, itanyoe uroe kiamat sibok rayong-rayong spanduk jak seutôt caleg pulang spanduk. Hana lé nyang singoh. Maka bah meunan nyoe keudeh ka ilhat, ilhat ka ipeutrön-peutrön keudroe, bék urosan tanyoe. Ka hana seunang, bék neubleuet mata teuh keu spanduk nyan. Miseue na spanduk gob inan bak meuria nyan meureuti lhée boh. Trok keunan neupet mata, neubalak honda beuteuga. Bék meuneue pih. Bék zalem, su'ul khatimah tanyoe ngon seubab zalem lam udeb. Óh lheueh nyan nyang keu lhée, menjadi seubab su'ul khatimah geupeugah. Apabila lé geutanyoe lam udeb nyoe mak meutuwah teungku meutuwah, 'aqqul walidain, durhaka ngon ureuëng chik. Nyan durhaka ngon mak, durhaka ngon yah, tanyoe tawoe bak Allah singoh han seulamat iman teuh. Kisah mungken ka seuréng tadeungoe Alkamah. Mungken bak khutubah uroe raya sang rata khatib nyan geusampaikan kisah Alkamah, nyang di mana beliau nyan watée geuwoe bak Allah, geupintat lé para sahabat, kreueh lidah geuh han leupah geubaca la ilaha illallah. Pakon? Kareuna durhaka ngon mak wab geukeudepankan akan peurumoh. Maka meunyoe peureulée udeb seunang, beugét ngon mak. Na peureulée udeb bahagia, peureulée beugét ngon ureuëng chik. Na peureulée trok hajat dan cita-cita, na peureulée lewat P3K, peureulée ngon mak beugét. Sehingga na saboh kisah, kisah jameun. Kiban kisah jameun teungku, kisah hana meutuléh, tapi na. Cerita dongeng jeuet takheun meunyoe bahasa tanyoe. Tapi inspirasinya luar biasa. Sidroe aneuëk muda jameun, nan aneuëk muda nyan si Amat. Kon si Amat gampông tanyoe. Buet si Amat uroe-uroe duek bak binéh krueng keumawe jih. Keumawe keudroe. Saboh uroe teungoh gét ikeumawe lewat ureuëng cukôp ramé. Keunong bajée jah luweue meukilat, patu meusireuk lalat. Iseutôb, "Abang, ramé that ho nyan?" "Kamoe meujak u kota siat." "Peue acara teuma di kota ramé-ramé that?" "Na lomba cerita 7 uroe 7 malam, meunyoe ék tapeugah cerita hadiah kawin ngon aneuëk raja." "Teuma meunyoe han ék tacerita ho iba teuh?" Tanyong lé si Amat. "Meunurot informasi koh Teungku." Lam pikeran si Amat kon koh Teungku, aneuëk raja kiban cara beumeurumpok kawin, péng keumawe jangankan aneuëk raja, aneuëk keuchik han meuteumé. Iboh goe-goe kawe iwoe trok rumoh. "Mak, na lôn neuk. Uroe nyoe hana lôn keumawe, Mak, beuh." "Pakon? Ho keuneuk jak?" "Lôn jak u kota siat, Mak. Lôn ikot lomba cerita 7 uroe 7 malam, Mak, kan? Meunyoe ék tapeugah cerita 7 uroe 7 malam, hadiah kawin ngon aneuëk raja." Ureuëng tuha lisek, ureuëng tuha lisek. "Neuk, 7 uroe 7 malam nyan treb. Na bahan keuh? Nyan meunyoe han ék kaputa cerita 7 uroe 7 malam, ho iba keuh? Jangankan 7 uroe 7 malam, malam nyoe 2 jeuem gabu teuh. Peulom 7 uroe 7 malam taputa cerita, puta na neupeugah. Ho iba keuh nyoe han ék kapeugah 7 uroe 7 malam cerita?" "Meunurot informasi ureuëng nyoe peugah, Mak, sang ikoh Teungku teuh. Bék kajak. Kah aneuëk ku saboh sagai, bék kajak. Lôn ka tuha, lôn sakét makét. Ikoh Teungku kah di kota, lôn hana soe sidroe, maté lôn lam rumoh, brok manyét lôn hana soe kalon. Bék kajak." "Mak, doa droeneuh, ridha droeneuh, idin bak droeneuh, insya Allah lôn seulamat. Ka kheueh neuk meunyoe meunan gata peugah. Doa mak, ridha mak, idhin bak mak, beudôh beurangkat. Insya Allah gata seulamat neuk meutuah. Beudôh si Amak beurangkat. Trok u istana raja, peugötlah perlombaan, cok nomor undian. Lagèe MTQ, game musabaqah. Karena si Amat ilak trok nomor 19 jimeurumpok. Ipeugöt panggong ju, walaupun han saban ngon panggong tanyoe. Bak sagoe ka panggong ipeuduek aneuk raja sebagai hadiah, cukup lagak. Soe nyang ék peugah cerita 7 uroe 7 malam, nikah ngon aneuk raja. Blah noe dewan juri, ikeue panggong peserta lomba, ikeue panggong algojo tukang koh takue nyang han ék peugah cerita. Ihôi lah lé protokol sidroe, sidroe, sidroe. Na peserta nyang peugah cerita 2 uroe 2 malam, dudoe na peugah lé teugleng trap putôh takue. Na peserta nyang peugah cerita 5 uroe, 4 uroe, 3 uroe, hana peugah lé trap putôh takue. Bahkan, na peserta nyang peugah cerita 6 uroe siteungoh. Siteungoh uroe teuk hana peugah, putôh takue. Si Amat bak iduek iyup tenda paleng likot, ieu keu panggong. Lam até si Amat bak iduek, ka jadeh tinggai mak sidroe gampông. Hana lé mak lam gampông. Neupeumeu'ah lôn mak, hana lé. Ipat 6 uroe siteungoh putôh takue, sidroe keupada uroe ék. Hana lé mak. Abéh peserta laén putôh takue, tinggai-lah si Amat. Amat, peserta terakhir, silahkan. Iék lah ateueh panggong. Icok mik, ipeugah ata haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa jameun na sidroe ureuëng kaya cukup brat kaya. Nyoe ka si Amat teuma. Cerita lam cerita kheun. Lé ureuëng kaya nyan padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca. Lé ureuëng kaya nyan hantom peureunah geuboh zakeuet. Teukeudi Allah, Allah murka, geukirém bala darut padum boh. Ijak darut icok padé sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. Icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé, icok sineuk iba lé. 2 uroe 2 malam bak babah si Amat, cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé. Dewan juri nyang simak cerita ipéh meuja. Amat hana laén. Peue ka 2 uroe 2 malam cok sineuk iba lé, cok sineuk iba lé, meu'en tadeungoe pian. Ikheun lé si Amat, neudeungoe kupeugah nyoe ilée. Peue hana neusimak mukadimah cerita lôn peue teuma kupeugah? Ureuëng kaya padé meutong-tong, meugunong-gunong, meugunca-gunca, hana neutuoh gunong. Maka jih jeuet keu dewan juri bék teungeut, ka idhôt dewan juri pih jih. Iji buet droe. Cok sineuk iba lé. Cok sineuk, ijieb lé ié, ibatok lé. Maken lambat uroe, maken lambat ikheun. Cok sineuk iba lé. Uroe keupeuet ipéh meuja lé dewan hakim, Amat treun. Pakon yue treun lom? Nak peusaban lôn lagée ureuëng nyoe neukoh takue. Padum uroe peureulée cerita lam peuraturan? Tujoh kan, 18 uroe teuk na peue kupeugah. Iji buet droe. Hai darut padum boh, iba sineuk-neuk kon saboh meutokol sigoe hu pajan abéh. Cok sineuk iba lé. Nyoe nyang bék woe dakwah enteuk tanyong lé ureuëng, soe peugah haba beuklam. Ku Fadil cok sineuk iba lé nyan kutem ilôn. Seuhingga ikheun lé dewan hakim, Amat treun. Nikah kah Mat ngon aneuk raja? Hai tasimak lé, cok sineuk iba lé. Akhirnya si Amat uroe keulimong nikah ngon aneuk raja, icok peurumoh iwoe gampông. Gohlom trok rumoh ihôi bie raya, "Mak! Neueu hai meulintée neuh, aneuk raja mak. Adak meuhan neubijak ka mantong taduek binéh krueng teukeumawé. Hana meujangkawen deuh." Dari kisah si Amat dapat tasimpulkan, meunyoe peureulée seunang udeb, meunyoe peureulée beutrok cita-cita dan hajat lam udeb, ngon mak, ngon ayah beugét that. Ridha mak, ridha ayah, ridha Allah fi ridha walidaihi, ridha Allah terdapat pada ridha kedua orang tua. Kadang-kadang aduen meutuwah, gata uroe nyoe sukses, wab peurumoh teuleu péng. Tabuka keudè, i keudè mata, dua boh muka, lhée boh muka. Tatuléh bak pintoe keudè nan gata ngon nan peurumoh. Kadang-kadang hana tapeugah bak mak, bék sampoe meunan aduen meutuwah. Saboh uroe geujak mak u keudè matang uroe Hamèh, geujak bak pasai Hamèh hawa geuh. Adak hana péng gak wét-wét. Trok keudeh bak lorong nyan geukalon bak keudè nan geutanyoe ngon nan peurumoh. Seuhingga geutanyong lé mak bak tanyoe, geutelpon, "Abang, bunoe na mak jak u keudè, mak kalon bak lorong nyan na keudè lhée boh muka, nan droe keu abang ngon nan peurumoh. Peue nyan keudè droe keuneuk keudè barô ka meukat bajée nyan?" "Nyoe, Mak." "Man hana kapeugah-peugah goe bak lôn neuk?" Iseuôt lé saabang, "Adak lôn peugah, peue teuma teuma na ide bak droen, ka hana ide sapeue." Nyan bahasa. Hana ide bak ma, nyan bie raya tuboh ipike seupôt ide. Nyan agam ban saboh, nyan dum raya badan seupôt ide, ka ide ma ngon yah. Maka bék meunan bahasa teuh. Bék peusakét até mak, bék peuweueh-peuweueh mak, bék peurô ie mata mak. Aqqul walidain, durhaka ngon ureuëng chik, menjadi sebab su'ul khatimah, tuwoe bak Allah han seulamat iman. Nyang keupeuet, su'ul khatimah apabila geutanyoe tahawun bisalah, anggab remeh seumbahyang. Nyoe meuáh lôn peugah teungku meutuwah ureuëng chik lôn. Uroe nyoe rata-rata ureuëng sakét hana seumayang. Watée meuimpus di Rumoh Sakét Umum Bireuen, Banda Aceh, bahkan rata rumoh sakét umum meunyoe tajak, watée ka keunong impus seumayang hana. Nyoe peue kon? Nyoe. Padahai sakét menjadi sebab maté. Tapi pakon lam sebab maté nyan tanyoe takeubah seumayang? 5 uroe di rumoh sakét, bah 5 uroe tinggai seumayang, uroe keunam tawoe bak Allah, seumayang hana, meuninggai lam kondisi hana taseumayang puhi. Mangkiban cara teungku taseumayang jaroe meuimpus geupeurunoe? Maka nyoe keuh empat dayah tajak tabeuet tameurunoe bak Abi. Kiban cara lôn seumayang Abi watée jaroe lôn meuimpus? Taseumayang. Geupeurunoe lam bab tayamum kiban cara seumayang. Apabila bak anggota uduk tanyoe na balutan, contoh tapeugah, jaroe blah wie ipasang impus, itipék lakban i ateueh jarôm jih. Nyan anggota laén sehat, muka sehat, tueng seumayang lagée biasa. Jaroe sehat, uneuen, tueng seumayang lagée biasa. Jaroe wie nyang laén sehat, rhah lagée biasa. Kareuna nyoe pat lakban bék tacok ie talap i ateueh. Talap i ateueh ka han trok ie u miyueb teungku, beutôi. Teuma u miyueb kiban cara, keubah ie tajoh bak tanoh tayamum. Tipék jaroe bak tanoh, beuet keunoe abée bak muka, sengaja lôn tayamum untuk jeuet lôn seumayang. Tipék sigoe teuk, nyang jaroe wie pakék keu jaroe uneuen, tanoh bak jaroe uneuen pakék keu jaroe wie. Ka béreh tayamum ka, cok ie lom rhah ulée. Cok ie lom rhah aki, takheun jua tawajéb-wajéb mantong. Muka, dua jaroe, ulée ngon aki, i rumoh sakét abit. Tawajéb-wajéb mantong. Ai teungku, kiban cara neupike droe rumoh sakét kamoe matang hinoe na tanoh keramik lah. Hai tanoh neuyue ba i rumoh. Teuma ie teungku han ék kujak bak mon, neuyue beuet ateueh teumpat éh, idhot lé perawat teungku bulut teumpat éh, neupeugah bak aneuk, "Kakak, kawoe siat neuk kacok péng 20 kabloe plôk semprot saboh lagée ipakék lé awak koh-koh ôk nyan. Kaboh ie beupeunoh lam plôk semprot kaba keunoe. Kakrot abée sampéng rumoh, abée halôh kaboh lam plastik ukoran sikilo kaba keunoe. Kaba koran tuha meudua krek, kaba ija-ija tuha meusikrek, kaba tisu meusaboh." Trok u rumoh sakét ipeugah lé si kakak, "Mak, ka leuho, tueng seumayang mak, na seumayang, jeuet neuk." Takheun jua tawajéb lagée bunoe. Icok plôk semprot nyang ka peunoh ie dalam. Kon teungku hana péng kuat bloe plôk semprot, kispray rumoh neuyue peusoh. Plôk kispray, ha, peusoh kispray rhah beugleh ngon ie sabon, boh ie putéh bék lé mubée. Ba rumoh sakét. Isemprot bak muka, "Mak, nyoe lôn semprot ie bak muka, mak niet beuh." Begitu trok ie semprot bak muka, neuniet ju. Sengaja lôn beuhadah peureulée tulông kareuna Allah Taala. Cret, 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 meulimong goe semprot. Lheueh ipeurata teuh. Ipeurata ka béreh. Isemprot bak jaroe uneuen, ipeurata ka béreh. Isemprot bak jaroe wie, ipeurata ka béreh. Keubeutulan nyoe pat i likot lakban. Lakban jaroe impus. Icok ie isemprot bak jaroe, seuram ipleu. Han trok ie u miyueb lakban teungku kareuna lakban nyan plastik. Ah, keubah semprot. Cok koran tuha leueng ateueh teumpat éh. Lheueh nyan cok teuk abée lam keureutah bunoe, tabu ateueh teumpat éh. Ateueh koran tuha. Lagée neutabu saka peugöt kueh ngon na. Anu diri-diri. Itipék, neutipék di jaroe, trap. Neubeuet, sengaja lôn tayamum tuju lôn seumayang. Cok koran nyan geureutok. Lheueh nyan peuduek lom, boh lom abée. Trap boh abée. Teupuk lom, ata bak jaroe wie pakék keu jaroe uneuen, ata jaroe uneuen pakék keu jaroe wie. Ka seuleusai tayamum, ka cok semprot lom, semprot bak ulée. Cok semprot lom, semprot bak aki uneuen, semprot bak aki wie. Seuleusai, seuleusai. Beudah seumayang. Ma han ék lôn dong teungku, neuduek. Han ék lôn duek teungku, éh ngon lambung uneuen. Han ék teungku, éh meulinteung, aki u barat, ulée u timu, isyarah ngon ulée. Han ék lé isyarah ngon ulée, isyarah ngon keulopok mata. Allahu Akbar, neupet. Sami Allahu liman hamidah, neubleuet. Allahu Akbar, pet lom sujud. Allahu Akbar, bleuet lom. Han ék lé ngon mata teungku, ngon até. Baca ngon até, dumpeue syarah ju ngon até. Han ék lé ngon até teungku, peugah bak aneuk, mita ambulan puwoe keudeh. Hai ka meuninggai keupeue lom. Nyan meunan cara seumayang. Peuma teungku han jeuet, han jeuet tabeuet. Teuma seumayang nyan na wajéb qadha teungku, wajéb. Apabila dipasang lakban bunoe tanyoe hana iseumayang. Oi, pasang lakban teungku lôn na iseumayang, na wajéb qadha teuma seumayang nyan. Wajéb meunyoe miyueb lakban na najih. Oh, dimiyueb lakban pun hana najih teungku, watée itôb bunoe na darah, darah nyan irhah, iboh teuh lakban. Na wajéb qadha seumayang nyan? Wajéb. Meunyoe teukeudi lakban nyan leubeh le icok anggota sehat. Oh, lakban nyan teungku hana icok anggota sehat, tok ata sakét ya ibalot, maka seumayang nyan hana wajéb qadha. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyan adalah leubeh kureueng meunan. Bila kureueng jeulaih na nyang keuliru, peuteupat keulayi eunteuk bak abée. Kadang keuliru bak lôn peugah, peuteupat. Pokok jih leubeh kureueng lagée nyan, cara geutanyoe adalah taseumbayang keutika anggota wudhu geutanyoe ada balutan, salah satunya balutan adalah lakban ipakée infus di rumoh sakét. Sakét meunjadi seubab maté, bék sampai lam sakét nyan takeubah-keubah seumayang, tahawun bisalah, anggab remeh seumayang, keubah-keubah seumayang, meunjadi seubab su'ul khatimah, woe bak Allah han seulamat iman. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, meunyoe sayang cinta keu Rasulullah, maka ingat pesan beliau. Ketika beliau keuneuk wafeuet, nyawöng ka trok bak dada, diteubiet bak babah Rasulullah kalimat, "As-salah, as-salah, seumbahyang, seumbahyang, dan seumbahyang." Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, meunyoe cinta keu Rasulullah, ziarah Madinah, meunyoe mudah raseuki jak saweue Rasulullah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Meunyoe cinta keu Rasulullah, maka mari geutanyoe taseumayang bék takeubah-keubah, kareuna nyan adalah peusan beliau. Meunyoe cinta keu Rasulullah, mita iéleumé, kareuna itu amanah dan wasiet daripada beliau. Iéleumé kon cuma droe teumita mak dan ayah, tapi aneuëk nyang mantong cut-cut jak jok keunoe bak dayah, supaya aneuëk tanyoe nak jeuet keu aneuëk nyang saleh. Hawa teuh watée maté aneuëk nyang dong imum seumayang, hawa teuh watée maté nyang jeuet keu tukang seumanoe beu aneuëk droe teuh. Teukeudi nyang seumanoe tuboh nyoe aneuëk droe teuh mak, teukeudi na ayeb bak tuboh hai peugah bak gob. Tapi naudzubillah, meunyoe teukeudi bak tuboh tanyoe na ayeb, nyang seumanoe manyét gob, mungkin akan ipeugah-peugah ayeb nyan bak ureuëng laén. Maka peusan lôn malam nyoe, meunyoe droeneuh teungku meutuwah, mak meutuwah rhoh lam keulompok seumanoe manyét, hareuem peugah-peugah ayeb manyét keudeh u luwa bak gob. Mungken neueu manyét na ayeb teusét lidah, naudzubillah. Nyan seb droe neuteupeue, bék meuiteupeue lé ureuëng sampéng pih. Biet iteupeue keudroe, ka keuh iteupeue keudroe, bék meulalui cara droeneuh nak biteupeue bak gobnyan. Pakon? Peugah-peugah ayeb manyét bak ureuëng laén huköm jih hareuem. Teuma teungku meunyoe bak manyét nan na hal indah, sunat peugah u luwa. Toh cuntoh, manyét meureuôh bak dhoe, peugah-peugah bak gob u luwa. Manyét keumang boh idong, peugah-peugah u luwa. Manyét iteubiet ie mata, peugah-peugah u luwa. Manyét ruméh, peugah-peugah u luwa. Pakon? Min alamatil husnil khatimah, tanda meuninggai jroh nyan keuh nyan tanda jih. Meureuôh bak dhoe, iteubiet ie mata, keumang boh idong, ruméh, nyan tanda meuninggai gét. Maka tanyoe boh idong bék galak-galak that peucincu-peucincu. Ya, peuubeuet-peuubeuet, jak lé bak dokto suntik nyoe suntik jih. Nyang watée maté hai beudôh lé singoh. Meuninggai keumang boh idong nyan tanda meuninggai gét. Gurée geutanyoe mak, almarhum Abu di Blang Blahdeh. Ketika meuninggai watée nyan di rumoh sakét umum, rab menjelang asa leubeh kureueng poh 4. Bak watée Abu neuwoe bak Allah, nyang duek bak ulée beliau adalah gurée tanyoe, Abi Faisal Hadi Ujong Blang. Ketika teutôp mata almarhum Abu keu seuneulheueh teungku meutuwah mak meutuwah, neupeugah lé Abi bak kamoe, iteubiet ie mata rot sampéng mata Abu cukôp le meureureue-meureureue ie mata. Nyan adalah min alamatil husnil khatimah, tanda meuninggai beliau adalah jroh mak meutuwah. Ustadz Arifin Ilham Jakarta, pimpinan Majelis Zikir Az-Zikra, beliau meulintée daripada Abuya Jamaluddin Wali Aceh Selatan. Ketika beliau meuninggai teungku, na video lôn kalon, ketika dipeukafan jeunazah beliau, ie mata diteubiet ilab, ilab, ie mata diteubiet ilab. Nyan juga tanda min alamatil husnil khatimah, tanda meuninggai jroh. Hawa teuh, watée maté, nyang pleuh tuboh nyoe, nyang pleuh bajée bak tuboh nyoe, beu aneuëk droe teuh. Maka uroe nyoe na aneuëk saboh dua, intat keunoe bak dayah, bila peureulée tapeupakat ngon Abi, keumbalikan bahwa di dayah tanyoe beuna mondok, bilék cukôp jai bék sampai teubeuh mak meutuwah. Aneuëk jak bak dayah jak mita iéleumé, la tanalu ilma illa bisittah. Han meurumpok iéleumé watée ibeuet, meunyoe bak jih hana nam peukara. Maka nyoe nyang teurakhir lôn peugah bacut teuk peunteng. Neupeugah lé Saidina Ali, tanyoe nyang beuet han akan meurumpok iéleumé, meunyoe bak tanyoe hana nam boh peukara. Syarat nyang peurtama dalam tabeuet barô hase iéleumé, tanyoe beuzakaén, beucarông ureuëng. Manusia na peuet model. Peurtama carông dan jumôt nomor sa. Nyang keudua manusia carông tapi beu-e, nyan carông nyan akan gadôh ngon sabab beu-e. Nyang keutiga manusia bangai tapi jumôt, bangai akan gadôh ngon sabab jumôt. Nyang keupeuet model manusia lheueh bangai beu-e. Nyang meunyoe meusapat bak aneuëk tanyoe bangai ngon beu-e parah jih ngon corona baroesa. Corona puléh ta-opname. Nyang aneuëk manyak bangai ngon beu-e hana peue opname han puléh. Syarat malém, syarat meurumpok iéleumé zaka'in, careuek. Nyang keudua, syarat meurumpok iéleumé, hirsin, beugalak, beubulu keu iéleumé. Nyang keutiga, syarat meurumpok iéleumé beuistibar, yakin dan saba. Dit na yakin dan saba dalam tabeuet, barô meurumpok iéleumé, ét yakin tupée mantong ka jeuet. Saboh tupée jak bak boh u tieb beungoh, igoe tupée dua neuk hana rayeuk, beu ureuëng puréh. Ngon igoe halôh nyan tapéh u ruhueng, iyueb tapéh brok kreueh ruhueng cit ngon igoe halôh nyan. Pakon? Dia sabar, dia yakin, seureuta tupée na harapan i u maméh asoe u leumak beumeurumpok pajoh, beumeurumpok jieb. Tanyoe dalam tabeuet juga beulagée nyan, beusaba, beuyakin, insya Allah iéleumé akan hasil. Óh lheueh nyan dalam tabeuet tanyoe beuna kuat peundirian. Di sampéng tasaba, yakin, beukong peundirian teuh. Miseue teukeudi tapeugah adoe meutuwah, hinoe dayah na muhadharah. Geutanyoe meunyoe ban-ban watée muhadharah, yo teuh. Geuyue pidato, geuyue azan, meunyoe ija krông tasôk, meubapok-bapok ija krông, kot-kot. Ikheun lé ngon, hai, na kipah angén lam keurok dah. Nyan watée ikheun-kheun meunan biasa mantong. Nyoe bahasa awak nyoe ureuëng ibuli. Nyan watée ibuli meunan bah meunan keudeh. Tanyoe teutap beukuat peundirian. Sehingga na saboh ceurita geuceurita lé gurée di dayah Blang Meulaléh, Pak Nek. Hai ceurita hana meutuléh, keu gura-gura. Teuntang masalah kuat peundirian. Na saboh kaméng geupeugah. Kôb seunang kaméng nyan. Sehingga saboh uroe igrôp, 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 pak meugrôp u sampéng rimueng. Ikhém rimueng. Kaméng ikheun lé rimueng, "Uroe nyoe hana kupajoh ku bah. Kutanyong bak kah uroe nyoe padum krek, ka jaweueb siat." "Jeuet," ikheun lé kaméng. "Hai kaméng, iyueb babah kah nyan na bulée, nyan peue bulée nyan?" Kaméng bhok keu na janggôt deh. Iseuôt lé kaméng, "Nyoe tanda tuha." "Oh, tuha jih." "Hai kaméng, ateueh ulée kah nyan dua krek na meusula, nyan peue atra?" "Nyoe warisan naga, meunyoe keunong sangat berbisa." Matrét rimueng. "Hai kaméng, ilikot kah nyan na meutingtung, nyan peue atra?" Neuk kreh. Iseuôt lé kaméng, "Nyoe granat tuha, meunyoe keunong keumah kah." Matrét rimueng. Itanyong lé rimueng sikrek teuk, "Kaméng, aki peuet krek nyan pakon meugok-gok?" Meukot-kot yo keu rimueng. Iseuôt lé kaméng, "Nyoe tanda jih keuneuk grôp ateueh kah." Beureutoh ibalap rimueng. Na seujarah rimueng payah plueng meurumpok kaméng? Hana, tapi uroe nyan rimueng payah balap. Pakon? Karena kuat peundirian kaméng. Lam até kaméng meunyoe kon udeb maté, brat keu maté ngon rimueng meurumpok. Tapi uroe nyan seulamat, wab kuat peundirian. Tanyoe dalam tabeuet juga lagée nyan. Ipeukaru lé ngon bah ipeukaru keudeh. Ipeugah lé ija krông tanyoe na kipah angén, bah ipeugah keudeh. Miseue lheueh taazan, geumpa sang, kon geumpa, hai keu nyan tanda seumangat lôn hai bangai tapeugah. Pokoknya tanyoe beuyakin, beusaba, beukuat peundirian, insya Allah tanyoe adalah akan berhasil dalam bab iéleumé. Nyang keupeuet, syarat nak meurumpok iéleumé neupeugah lé Saidina Ali, beuna bulghah, beulanja. Nyoe péng peureulée. Keupeue péng tabloe kitab? Keupeue péng tabloe sigala keupeurluan bak beuet? Keupeue péng? Lé geutanyoe mak, lé geutanyoe ayah, aneuëk ijak bak beuet nyang cut-cut nyan neuhiré mak. Bajée aneuëk neurhah, bila beukah mungken neucop-neucop, han mungken neucop neugantoe. Bajée aneuëk beuna meudua boh lhée boh. Meunyoe sôk bajée putéh ukoran ka meutuléh bismillah bak takue ka jeuet rhah. Bék sampoe trok peuet krek bismillah barô neurhah. Óh lheueh nyan aneuëk ijak beuet neuboh minyeuk ôk, neusilit minyeuk-minyeuk wangi meubacut. Pakon? Meunyoe aneuëk tanyoe wangi, pikeran jih udeb. Tanyoe meunyoe wangi teungku pikeran udeb, tapi meunyoe tanyoe hana wangi, pikeran lam lo lambat loading. I teungku peuet goe ka geusurah jih mantong, ha? Confirm, ha? Pakon han jalan pikeran, bée hana mangat. Meunyoe aneuëk tanyoe hana mangat bée, meuáh lôn peugah gurée han geuduek sampéng jih. Ikah bak sagoe jih keuduek mantong. Yak duek teungku lôn hinoe bék, ideh bak sagoe jih ikah. Pakon bée hana mangat. Bajée jak keu meukup bunoe seupôt, bajée nyan pih jak beuet malam. Bée gée bée bacé, han cara ngon aneuëk miet. Jih seutèl aneuëk, ngon peue taseutèl, ngon péng. Bloe minyeuk ôk, boh minyeuk ôk, walau hana hayeue keudeh. Meunyoe na hand body, boh hand body bak jaroe nak wangi, dak teukeudi klok lé ngon han putéh han peukaru. Boh hand body, boh peue-peue nyang mungken. Lagée nyan, nyoe ladôm aneuëk, bak ôk taboh amla, bak jaroe amla, bak aki amla. Idong yub lampu meukilat-kilat gée bacé ban teungoh lam lueng. Ikheun lé ngon, "Kah pakon meukilat-kilat that?" "Amla." "Pakon mang geuboh amla?" "Hai geupeugah mak lôn bék idong ringgit." Hai nyoe hai idong, tapi bék meunan cara. Aneuëk bak beuet taseutèl. Pakon meunyoe taseutèl aneuëk tanyoe beuhe lam kawan, watée beuhe lam kawan bagaih carông mak meutuwah. Bulghah beulanja. Óh lheueh nyan péng nyan keupeue lom? Péng buleuen. Na geulakée péng buleuen habéh na? Ah, jok péng buleuen. Sibuleuen 30 uroe. Sibuleuen 30 uroe. Neupeugah lé Abi meunoe bak lôn, 20 ribée sibuleuen. 20. 20 ribée tabagi 30. Sama dengan beuet simalam 500. Ongkoh seumbui 500, beu minoe brôk ulée. Mangat soe teuh? Nyang mangat-mangat, nyang hana-hana cit. Na aneuk miet ladôm teungoh ibeuet dipeugah teungku, keu kuboh. Rup idrek. Teungoh ibeuet dipeugah teungku, jih péh ulée lôn. Ka balah péh. Teungku, teungku, kupiah droen padum saboh. Kupiah teungku ideh padum saboh. Na nyang tuh iek com balée. Lôn tuoh peugah pakon, ilôn ijuli nyan buet lôn mak. Walaupun ka tadroe ata almarhum mertua. Nyan buet. Aneuk miet bak lôn beuet cot uroe poh 2, peupoh trok poh 1. Saboh uroe peureunah geutanyong lé bunda i rumoh nyan, beuet poh 2 peukawai that kajak. Iseuôt geujak ju lé mak. Peukawai that man, beuet kon poh 2, peukon poh 1 geujak lé mak. Peugah lé mak meunyoe i rumoh ka peukaru adék. Ijak u balée jak peukaru tanyoe jeuet. 20 ribée talakée péng, tacok bak pucôk trieng leumiek. Bék meunan ngku. Bék meunan, péng buleuen geulakée lé Abi jok. Nyan kon yum iéleumé, yum iéleumé hai neubayeue. Tapi tahargai gurée. Meunyoe uroe nyoe peureulée aneuk beumalém, peureulée aneuk beusaleh, gurée nyang peubeuet aneuk sateue. Walid Nu Samalanga, ulama karismatik Aceh. Beliau pernah neukheun, bahkan na video nyang beredar, "Lôn uroe nyoe jeuet kuseumeubeuet kon kareuna yah ku malém. Tapi lôn uroe nyoe jeuet lôn seumeubeuet seubab yah lôn ureuëng hira ureuëng beuet." Geutem satóh ureuëng beuet, maka malém aneuk geuh. Lam Taklim geutuléh, syarat aneuk malém ureuëng peubeuet aneuk tahira. Abi neupeubeuet aneuk tanyoe hinoe, tajok péng-péng buleuen, tajok padé-padé jakeuet sigoe-goe, taintat eungkot-eungkot sigoe-goe u rumoh abi gurée-gurée nyang na hinoe. Tatem hira gurée aneuk, insya Allah malém aneuk. Han malém aneuk, malém cucoe teungoh. Meunan mak. Di Meunasah Micap. Meunasah Micap keunan kah? Na sidroe ureuëng mungken neuturi, Cik Mat, nyang meukat peucah beulah di Matang. Nyan beliau nyan meunyoe meurumpok ngon lôn di Seudap Malam di Matang, nyan sabe-sabe geubayeue bu, bahkan hana lôn pajoh bu, geubungkôh geupuwoe ju lé. Geuceurita bak lôn, "Ku Fadil, lôn na sinyak dua boh. Agam saboh, inong saboh, di Samalanga. Bahkan uroe nyoe ka jeuet keu gurée." Geuceurita bak lôn, "Ilôn watée pré beuet si abang sabe-sabe lôn bloe jakrong peuet krek. Lôn boh péng lam amplop, peuet boh amplop, lôn jok keu wali keulah keu gurée-gurée jih. Gurée suboh, gurée leuhô, gurée malam, gurée duha." Sehingga gara-gara geusatoh-satoh, geusatoh-satoh gurée aneuk tiep thon lagée nyan, alhamdulillah, aneuk gurée nyoe ka jeuet keu dewan guru Samalanga. Meunyoe peureulée aneuk beumalém, satéh gurée nyang peubeuet aneuk mak meutuwah. Bék uroe nyoe tapeugét paké ngon gurée aneuk. Tadhot gurée aneuk bék. Maka uroe nyoe na beulanja, ngon beulanja keuh nyan, yaitu tahargai gurée. Tabayeue yum iéleumé hai tabayeue deungoe, tapi hargailah gurée. Bulghah menjadi dasar modal untuk meurumpok iéleumé. Óh lheueh nyan lom, nyang keulimong neupeugah lé Saidina Ali, syarat meurumpok iéleumé tulut zaman, beutreb masa, beuet beutreb. Han meumada jeuet keu ulama tamat SD tabeuet, han meumada. Tapi 15 thon, 20 thon tabeuet lam dayah, insya Allah tulut zaman, treb masa baru tanyoe meuiéleumé. Kemudian yang terakhir, syarat baru meurumpok iéleumé, irsyadul ustad, petunjuk, ridha daripada seorang guru. Itanyoe na peuet droe gurée teuh. Nyang pertama gurée teumpat tabeuet. Nyang keudua nyang geukheun gurée teumpat geubeuet gurée. Contoh miseue, contoh, nyoe kon keubiet buet, neubeuet bak lôn. Nyoe keu lôn nyoe gurée nyoe. Ilôn lôn beuet bak almarhum di Blang Bladeh, bak Abu di Blang Bladeh. Droen hana neubeuet bak Abu, tapi keu Abu nyan gurée nyoe. Pakon? Itu guru daripada guru kita. Óh lheueh nyan contoh miseue bak tanyoe, tanyoe tabeuet bak Abi, Abi neubeuet bak almarhum Abah, tanyoe hana tabeuet bak Abah, tapi Abah nyan gurée teuh. Pakon? Karena itu guru daripada guru kita. Nyang keulhée nyang geupeunan gurée, aneuk gurée. Bék enteuk meunoe na ancam, keutika Abi, keutika gurée hinoe geupoh droeneuh, han teujeuet balah, nyoe hana kubalah bak Abi. Nyoe kurumpok si abang nyang halôh nyoe ku meumirah ôn punyueng. Aneuk gurée, gurée teuh. Lam Taklim geuceurita sidroe ulama geudong icong balée. Tiba-tiba itanyong lé ngon, "Abu, pakon neudong?" "Na gurée miyueb." Ban jingok, aneuk gurée teungoh meu abée. Anak guru itu guru kita. Nyang keupeuet, nyoe nyang peunteng. Nyang geukheun deungon gurée adalah gurée aneuk. Mak, ayah, droeneuh na aneuk saboh dua neujok keunoe bak dayah inoe. Ibeuet malam, ibeuet uroe. Gurée nyang seumeubeuet aneuëk droeneuh hinoe dayah, miseue kon Nabi, na gurée-gurée laén nyang seumeubeuet aneuëk droeneuh. Walaupun gurée nyan cukôp muda mantong, gohlom geumeukawen pih. Tapi aneuëk droeneuh nyan gurée nyan peubeuet. Nyan gurée aneuëk nyan gurée neuh. Keutika kadang gurée nyan rhot jaroe gata aneuëk roh geupoh, ibeudôh aneuëk iwoe rumoh ipeugah, "Mak, lôn geupoh lé teungku." Neubeudôh droeneuh jak keunoe lakée tampa teungku. Nyan lakée tampa gurée aneuëk sama deungon lakée tampa gurée. Watée geupoh aneuëk lé gurée han mungken geupoh meunyoe hana salah. Dan geupoh nyan kon geuilanya hanya untuk geuaja nak jeuet keu buet. Uroe nyoe kadang-kadang aneuëk watée batat hana geupoh lé pakon yo geutakot tamong lam peunjara, maka uroe nyoe aneuëk nyan han jeuet keu buet. Geupoh bah geupoh keudeh. Bék trok tingkat talakée tumbok gurée. Trok tingkat takheun teungku peue nak poh-poh aneuëk lôn na neubri bu krak ma neuh. Nyan meunyoe geuseuôt lé teungku iéleumé lôn bi leubeh meuhai daripada bu krak ma droeneuh, ho tajak. Bék bahasa nyang hana gét teungku meutuwah, mak meutuwah. Peulom uroe nyoe meuáh lôn peugah na tingkat wali murit jak lapor gurée aneuëk hingga tamong peunjara. Meunyoe uroe nyoe gurée nyang peubleuet mata até aneuëk droeneuh jeuet keu buet ibaca Quran jeuet seumayang, tapi teuga droeneuh nak lapor hingga tamong gurée lam peunjara, nyan meunjadi seubab udeb droeneuh han beureukat, iéleumé nyang na bak aneuëk pula han beureukat. Gurée aneuëk ureuëng tanggong jaweueb ngon Allah Taala. Tanggong jaweueb tanyoe bri iéleumé keu aneuëk, tapi uroe nyoe ka tajok bak gurée. Gobnyan nyang plôh tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah. Hak droe geuh éh cok uroe sigoe-goe han geurumpok éh, wab geupeutimang aneuëk tanyoe. Hak droe geuh keuneuk pula bayam-bayam nyang lam lampôh u, han geurumpok pula wab geusatôh-satôh aneuëk tanyoe. Tapi uroe nyoe bacut kadang salah, ngon seubab nyan talapor gurée bak peulisi sehingga dipeunjara. Bék mak meutuwah. Irsyadul ustad, peutunyok gurée, ridha daripada seorang guru, itu menjadi sebab bahwa lé geutanyoe akan meurumpok iéleumé dan barakahnya iéleumé. La tanalu ilma illa bisittah, han meurumpok iéleumé meunyoe kon deungon nam boh peukara. Maka, aneuëk saboh dua neujok lé Allah, joklah aneuëk nyan bak peundidikan agama, karena tanggong jaweueb ureuëng syik terhadap aneuëk adalah wa yu'allimuhul kitaba idza aqala, peurunoe kitab, peurunoe iéleumé keu aneuëk nyan keutika aneuëk nyan telah mampu dipergunakan akal. Di sampéng tabeuet droe teumak, di sampéng tabeuet droe tayah meutuwah, maka aneuëk pula jok bak peundidikan agama, karena itu merupakan pesan dan amanah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah BO iéleumé nyang lôn peusampoe nibak malam nyoe, leubeh kureueng 2 jeuem 20 minét lôn dong di hadapan mak ayah gurée-gurée meutuwah, di mana panjang lebar lôn peugah haba, mungkin na bahasa lôn nyang salah teupeh peurasaan sakét até, ataupun na huköm nyang meunyimpang nyang meulenceng han seusuai deungon peumahaman droeneuh. Nyang peurtama lôn lakée beurayeuk that meuáh, nyang keudua neupeurbaiki bila na nyang salah. Hanya sekian dan demikian. Terima geunaséh ateueh segala perhatian. Mohon beurayeuk that-that meuáh di ateueh le that keukurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.